wĩkwatyonĩ wakwa kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 12 mwai wa 11 mwaka wa 2023, vatiele o mĩthenya mĩnini tũvike sikũkũnĩ ya ĩsyawa ya Yesũ na mwaka mweũ. Kwoou mwaka ũũ wa 2023 ũkĩte kũthela, na ũnĩ kwĩ sikũkũ ya kũvanda mĩtĩ. Nĩkwatya nĩũvanda mĩtĩ ũndũ vaĩlĩte, o tondũ silikalĩ yĩthĩwe yĩnengane mũthenya wĩ mwanya wa kũvanda mĩtĩ. Kwoou ndũkakome, mala ũvande mĩtĩ. Nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtwalika vo wĩsaĩthĩa nĩtweeka ũndũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, o tondũ tweew'anie nĩ kana tweekĩwa yĩĩ tũkakomana vaa ĩkũmbĩnĩ wĩsaĩthĩa nĩtwaneenanĩsya maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya, maũndũ ala meũkũkonia we mũsyaĩĩsya na mwene nthĩ, mũno Mũkamba kona yonthe vala wĩ nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Ũmũnthĩ twĩthaa tũikunĩkĩla ũneeni wa President William Ruto, livoti yake ya ũthũkũmi mwaka ũmwe ĩla ũnanenganie vaya mbungenĩ, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya vamwe kya mbunge ya Senate na mbunge nene. Nĩ ũneenany'a kana ũneeni ũla ũnaumĩisye mbungenĩ ya katĩ, National Assembly, na ethĩwa aneenea maũndũ kauta. Aneenea maũndũ meũkonia ngalama ya mĩkalĩle vala ũnaneeneie fertilizer kana mbolea, asyoka aneenea maũndũ ma ũiiti, aneenea maũndũ ma madeni, aneenea maũndũ ma kĩsomo, ananeeneie maũndũ maingĩ, na twĩ vaa na atongoi wĩsaĩthĩa nĩtwalika twachambua nesa ũneeni ũsu wa President William Ruto. Naku we mũsyaĩĩsya, nĩnĩsĩ nũnaatĩĩe nesa kwĩ wa kana, ndĩsĩ kana wĩ mwĩanĩe nĩ ũneeni ũsu wa President William Ruto. Nũkwona ve kĩndũ ũna expectia aneenee na ndananeenea, kana nĩ kyaũ ũkwona kĩseo kĩnaumie nthĩnĩ wa ũneeni ũsu, na nĩva ũkwona vena maweeku nthĩnĩ wa ũneeni wake, ve kĩndũ maybe ũneeteele kwĩw'a kuma kũla kwĩ President na ndũnaakĩw'a, ndĩsĩ nĩkyo kĩva. Kwoou lika ũneenanĩanĩ o naku wĩkonie vo kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel kitũ. Namba ya simũ yĩ vau kĩoonĩ nĩ 0799870066. Saa sya simũ syavika, nĩngũũnenga mwanya ũkũne simũ wete mawoni kana ĩkũlyo kũla kwĩ atongoi makwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩkũmbĩ nĩtwavingũa, o tondũ tũwetaa tũlike vo, tũyumaala, tũvaumaale, tũkuĩte mĩsakwa mĩanĩu tũtonya kũthũũna kyumwa kĩima tũyĩsa ũkomana wa kyumwa ũla ũngĩ. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu sana. Atongoi onthe nĩmavikie, o tondũ ũkwona, na nĩenda kwambĩĩa na vaya konanĩ. Mheshimiwa, karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Twĩona mĩthenya tũtoonana, ĩndĩ nĩona mwanya nĩwavingũka ũngĩ. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ve mũndũ ũkũkũlya, mheshimiwa ũyũ nĩ wa va? Ve mũndũ wakwona ya savalĩ wa mbee? Ĩtambulishe, nĩw'o. Kwa masyĩtwa nĩtawa Francis Wambua Kavyũ, MCA mũnyuve ward ya Kinanie, va Machakos County, sub-county ya Mavoko. Na nĩ ũtanu wakwa kana Ngai nũmũsũvĩĩte ta mbaĩ ya Mũkamba. Na pia twĩ na ũtanu nũndũ Ngai nũtwĩw'ĩie tei na atũnenge mbua. Nĩ wĩkwatyo wakwa kana kĩla Mũkamba vala wĩ nĩwĩkĩtye kw'oko nĩ kana tũvande tũkwate lĩu wa mũthenya wa ũnĩ ũla wũkĩte, wĩthĩe nĩtwaendeea kũkitana na nzaa na ũkya vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩĩ, karibu sana Mheshimiwa Kavyũ kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ. Doctor Mwinde, karibu ĩkũmbĩnĩ wa savalĩ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ asandi kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala wĩ, nĩ karibu. Nĩngũthokya ũvikie kũendany'a naitũ. Nĩasya kwa ĩsyĩtwa nĩ Patrick Mumo wa Mwinde. Vaa nĩthaa nĩ mũsyĩ, ala mwĩsĩ Masakũ, numĩte kĩĩmanĩ kĩĩ kĩ vaa mbee witũ kĩtawa Kyeveti, kũndũ kwĩtawa Wanzou. Vaĩ nzou mbingĩ. Ĩĩ, lakini ward yitũ nĩ Upper Kaiweveti. Nĩasya ĩsu nĩyo ward yakwa. Alright. Ĩĩ, kũndũ kũla kwĩtawa Mĩkũinĩ. Ĩĩ, na ndiũmwĩkwatĩsya ĩvinda yĩseo, kwĩthukĩĩsya kũseo, na ĩndĩ o mũikyangĩa, tũmanye ũndũ mũsumbĩ ũnaisye. Ĩĩ, twone kana no tũvikĩie. Ithyĩ ta hustlers. Good. Ĩĩ, ti asante. Aya, ithyĩ ta hustlers. Ũsu nĩ Doctor Mumo Muinde Patrick, nĩ mũtaalamu, netha aĩ analyze kana nĩ analyst wa maũndũ ma ũtongoi, ũteti, maũndũ asu onthe. Nĩkyo kĩtumi twĩ nake vano. Ĩndĩ Prof, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Asante, kwa savalĩ wa mbee. Asante, asante. Twĩthaa twĩmanthanwa oou. Lakini ĩvinda ya Ngai ti yeseo. Ĩvinda nĩyo. Ndwavika, ndwose mwanya ũkethye mbaĩ ya Mũkamba na asyaĩĩsya onthe ala masyaĩĩsye nĩ kenda twambĩĩe. Asante sana Erastus, mwĩthukĩĩsya mbaĩ ya Mũkamba, namũkethya kĩwĩonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ ũũ, kĩla twenda ũneenanĩsya vala silikalĩ ĩtũvikĩtye na maũndũ ala methĩĩtwe maineenanĩw'a na atongoi na ene nthĩ ma nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Nĩtawa Emmanuel Mũtĩsya, nĩ professor, nĩũngamĩe, nĩ chairman wa Konza University ĩtawa KAIST, na nĩ advisor wa mũsumbĩ maũndũ ma kĩsomo. Numĩte Makueni County, kũndũ kwĩtawa Kĩlũngũ. Kũĩ kũla kũthiu, nĩwĩsĩ Makueni kwĩthaa, Ũkamba kwĩthaa na hills ilĩ. You're either in Boni Hills or you're in Kĩlũngũ Hills. Ila ingĩ no iĩma ila o ninangĩ kũsinda ila twĩ nasyo ithyĩ. Asante sana. Na twĩkwatĩ kĩneenanĩo kya ũmũnthĩ nĩtũũsoma one, two, three things. Good. Na ĩndĩ twĩ share ideas ũndũ tũtonya kũtwaa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya na mbee. Yes. Aya, na ĩndĩ no ũkwatĩ no wamanya aeni makwa, kĩtumi kĩnene kya kũmanenga mwanya ũsyaĩthya nĩ mawatavya nĩmo aaũ, nĩ kenda ũmamanye nesa. Nũseo kũmanyana, by the way, ũkesa ethĩa nĩwĩsĩ yu Professor Mũtĩsya aumĩte va, kũũya iĩmanĩ syĩva, na ku Kĩlũngũ kũndũ ku. Nĩwĩw'aa mũndũ wĩ Mũinde we ndaemaa kwasya, "Kĩĩma kĩĩ kĩ o vaa mbee wa witũ." Nĩsĩ inyu mwĩsĩ nĩ va, lakini ithyĩ no vaa mbee witũ. Ene, karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ kenda ũsethĩa twatambany'a, na nĩ nũseo ũkesethĩa o naku nĩwete woni waku. Nũndũ vaa twĩthaa twĩneenania, atongoi maineena, naku wĩ mũsyaĩĩsya. Ũsethĩa nĩwosa mwanya, nĩwete woni, nĩwakũlya ĩkũlyo, 23915, mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live. Enda ũtie ũtũmani waku vau, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, tia ũtũmani waku vau. Andũ ma simũ, nĩngũka kwenyu ĩtina wa ndatĩka twasya ta 30, 40. Namina, twamina kũneena na atongoi vaini, nĩsome maũtũmani, na ĩndĩ ndiosa simũ kwĩsĩla 0799870066. Kwoou, ĩkala mĩtambonĩ ya ĩkũmbĩ ya siasa, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩ kenda tũtambany'e nginya mũthya. Mheshimiwa Kavyu, nenda twambĩĩe naku ĩmwe kwa ĩmwe. Ũneeni wa President William Ruto, State of the Nation Address, ĩnaĩ wa kana, na metho onthe, tondũ tũmeme tw'onthe, actually, vai kameme katana ĩkĩo ũneeni ũsu wa President William Ruto kĩsevenĩ, wĩsaĩthĩa nĩ radio kana TV, nĩ kenda wĩsaĩthĩa mwene nthĩ w'onthe nĩwavikĩwa, na tweka maũvoo, wĩsaĩthĩa nĩtwa ala matew'aa kĩsũngũ nesa nĩtwamaanalaisia nesa ta Mũtongoi TV, twamatavya. Kwoou wĩsaĩthĩa mwene nthĩ nũneteele President William Ruto ew'e easya ata. Nthĩnĩ wa ũneeni ũsu wa ĩsaa 1 na ndatĩka siana ũndũ ũna, Mheshimiwa Kavyu, nũna meet expectations syaku ta mũndũ na sya mwene nthĩ, nũndũ maybe ene nthĩ kwĩ maũndũ mana maneteele maneenewe. Wethukĩĩsya na wethukĩĩsya ene nthĩ kwa ngelekany'o ala ma kwaku, nĩmeũtavya kana mo nĩmaneanĩwe nĩ ũneeni ũsu wa President William Ruto. Nĩkwatya ndanamba kũkita vaini kũhusiana na ũneeni ũla mũsumbĩ ũnethĩiwe ayumya. Nenda kwa asyaĩĩsya maitũ na Akenya onthe ala mentha maitwĩw'a, kĩtumi kĩnene kĩla President William Ruto wakũniwe nĩ Akenya kura yaĩ based na wĩkwatyo, kana ĩla kwa Kĩsũngũ twĩtaa hope. Amathĩte kana akwata mwanya wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya, syĩndũ imwe ila syanyamaasya Akenya ta ngarama nene ya maisha, na kwĩtha matonya kũkũna biashara kwa nzĩa ya ũlaisi, nĩ syĩndũ ũkavikĩa kũshughulikia o kwa mĩtũkĩ, na sivikĩe kwĩthĩa nĩsyanĩa. Ona at some point weethĩa nĩwathie Akenya kana we akwate ĩvuso yĩu ya ũtw'ĩka mũsumbĩ. Ngova mbingĩ ila tũnamyonete na ũsumbĩ ũla waĩ vo akavikĩa kũtheesya. Na hope ĩsu kuma ĩtukũ yĩla waapishiwe atw'ĩka mũsumbĩ, kĩu nĩkyo Akenya methĩĩtwe meteele avikĩe kwĩanĩsya. Na wa kana, Ĩla ũnatw'ĩkie nũkũneenea nthĩ ya Kenya kũelesya ũndũ silikalĩ ya Kenya Kwanza yeteele. That hope noyo Akenya maneteele avikĩe kũrestore kwa kũelesya nĩ mikakati yĩva wĩkĩte nĩ kana wĩthĩe Mũkenya ũla wa kawaida, ũla hustler, wa resonatia nake nesa ĩvinda ya kwĩtya kĩvĩla, nĩweew'a e comfortable na nĩweew'a ateũvinyĩĩwa. Na ngĩambĩĩa wasisya, I think one of the promises wathĩte Akenya nĩ kana syĩndũ ta ngarama ya malĩu, ũmwe wĩ mũtu, nĩwĩsĩ Akenya nĩmendete ngima kwa wingĩ. Ĩsu nĩ ĩmwe wamathĩte. Na nĩkwatya to some extent, no nĩ kĩndũ kĩvikĩe kwĩthĩwa no twasye to some extent, nĩũilye ta wĩanĩsye kĩu, nũndũ immediately after twakũna kura nũlilikene mũtu nĩwambatie mũno wavika around 250, but wasisya oyu wĩ retail at around 145 na 170, depending na nĩ mũtu wĩva wowa. Wowa, entha wĩ wa pembe takwa, no ũkwate na silingi 140. Ala ma soko, no wĩ o ligi ĩla yaw'o. Kĩndũ kĩngĩ wathanĩte andũ, wathĩte Akenya nĩ kana tũvikĩe kũsyaĩthya lĩu enough wa kũĩthya Kenya, nĩwathanĩte kana mbei ya fertilizer nũkũtheesya. Kuma vala wateawa 6500 to 3500. Nĩkwatya to some extent, kĩu nũvikĩe kwĩanĩsya. Nũndũ wasisya ĩkunia ya, I think nĩ 50, oyu yuma 3500 vau, ũũ ũnanenganawe wa silikalĩ subsidized. Lakini atheetye ũu, woka wasisya syĩndũ ta ĩ mbeũ ya kũĩma. Ĩla nĩwakwata fertilizer na vei nzeo, wasisya nayo syĩndũ ta ĩ mbeũ ĩla waĩle ũvanda nĩ kana ũlĩu ũthee, nasyo nĩwĩthĩĩtwe siyambata. So, wĩthĩa wanenge fertilizer, nũndũ nĩ kana ndũmĩe o fertilizer nonambie ũkwata mbeũ, wĩthĩa nĩyambatĩte na yĩna waba katĩ wa nthĩ ya Kenya. Ĩno yũkwatĩkana. Ĩyũkwatĩkana kwa ũlaisi. So, wĩthĩa o fertilizer wĩ vo, lakini mbemba kana mboso ila waĩle ũvanda nĩ kana ũkwate ũlĩu, ũyĩthĩa siyũkwatĩkana kwa ũlaisi. So, ũyĩthĩa no ta ũyĩkĩwa 100 vaa na 200 wĩ namo ngalĩko ĩno ĩngĩ mayĩkata, mayoswa. Kĩngĩ wathĩte Akenya nĩ kana mbei ya mauta, petrol, diesel, kana asakũa, we nũkũvikĩa kũ make sure thooa wamo nĩwatheea. Kĩndũ mbikĩe o na yu, twonete the opposite. Mauta ayosa ũtongoi ma retailia, I think, ya around 169. Oyu, matanamba kwĩka review sya mwei ũũ, I think lita wa petrol uma silingi 217. So, sisya after finance bill kũadoptiwa, ve makoti manaĩ nthĩ, na oyu nĩmambatĩte. Kĩndũ kĩngĩ, Mũkenya aikũnĩa President Ruto kura waĩ na wĩkwatyo nĩ kana cost of accessing finance. Twa expect ya wĩthĩe Mũkenya wa kawaida ũla nĩ hustler nũtonya ũkwata financing kwa nzĩa yĩ laisi, na ũtĩthĩa i rates, i interest rates nĩsyatheea. Okay. But ĩla tũnavĩtũkĩthisye finance bill, wethĩa kĩu nĩkyambata, na wethĩa access kana Mũkenya wa kawaida kũkwata mĩkopo kana financing nĩ kana ũvikĩĩe kũtandĩthya ũkwate mbesa, nĩyentha yĩ challenging. Oyu Kenya na andũ anini matonya mena capacity ũtonya ũthi in any financial institution ũkavoya mbesa, okay, na ũkanengwa. Kavyũ, so, ũtalikĩte nthĩnĩ mũno. Naeleasya kĩu nĩkĩ, nĩ kana nũke yu ĩkũlyonĩ yĩla yaku wangũlya. So, wa kana ĩla mũsumbĩ ũnokĩte kũneenany'a naitũ ta Kenya, expectation sitũ sinaĩ kana nũkũelesya yo ĩ ngarama ĩno ya maisha yĩendeea kwambata kĩla mũthenya. Eme-address ata, na ena mũvango mo wa kũ make sure mauta nĩmatheea. But kĩla kĩneethĩiwe kĩyoneka nĩ kũdodge kwingĩ. Nũndũ wasisya mauta, kaũ wa Russia wĩ ovo, but wasisya nthĩ mũtũi yitũ ya Tanzania, kwoo siendee kũtheea. So, kidogo tu, kũu expectation ya Akenya aingĩ yĩnavikĩwa. Kwĩanana naku. To some larger extent, nũndũ no tũneenany'a namo, almost 80% ya Akenya meew'a bado mũsumbĩ ndanesa kũaddress syĩndũ ila wamathĩte, na instead, kĩla maendee kũkwata nĩ the opposite. Nĩngwenda tũke vau kwa ĩ ngalama ĩsu ya mĩkalĩle, nĩngwenda tũmĩneenee mũno tũkwatanĩte na mauta, na ũndũ mauta nĩmeũkwata ngalama ya mĩkalĩle. Kũu amba ũkwatĩĩa vau. Yeah. Prof, tũyũka kwaku ĩũlũ wa ũneeni wa president, ũla nĩ actually boss waku, nũndũ nengĩ wĩ advisor wake maũndũnĩ meũkonĩa kĩsomo. Na nthĩnĩ wa ũneeni wake nũnaneenie maũndũ meũkonĩa kĩsomo, no tũvika vau. Ĩndĩ tũtambĩte twavika vau kwa kĩsomo, ve Akenya aingĩ mekwasya President William Ruto kũvikĩĩa vau ũvikĩte ũtongoinĩ wake, mwaka ũsu ũmwe na myei kauta wĩthĩĩtwe vo, nũndũ aĩte kĩthitũ mwei wa 9, matukũ 13 mwaka mũvĩtu. Measya maisha nĩmomĩte mũno, president atũvinyĩĩte mũno, na tũneeteele atũtavye ũndũ ngalama ya mĩkalĩle ĩkũtheea. Kwĩanana naku, ta wĩ ngalĩkonĩ ya UDA, nũkwona president, ũla nĩwe president wa nthĩ itũ ya Kenya, nĩ mũnene waku ngalĩkonĩ ĩsu, nũkwona aneanĩsye mawendi ma Kenya ũndũ manendaa, kĩla manendaa kwĩw'a nĩkyo namatavisye wa kana? Asante sana. Nĩ kũlyo ĩseo. Na Mheshimiwa Kavio ananeena au maũndũ ala Ruto nawetie katika address yake wa kana. Lakini nambĩe na kwasya atĩ, number one, Mũsumbĩ Ruto aosa kĩvĩla, eethĩie uchumi wa Kenya mũthũku mũno. Eethĩie Kenya ĩte na kĩndũ. Na eethĩa, na wĩsya mwene nthĩ kĩla syatavw'a akasaniwe, nakyo mbesa isovwe nĩ CBK siendaa nako. Lakini nũndũ tĩ nthĩnĩ na nĩtwonie kĩla kyeethĩiwe ĩla mũsumbĩ woosie kĩvĩla kĩĩ, economy ya Kenya ĩ nthĩ mũno. Na Kenya ĩnekalaa kwĩsĩla kũkova. Na kuma 2017, 2022, kana 2013, 2022, mbesa ila ikovetwe kana ila inakovetwe mbingĩ. Nenda kũelesya atĩ, mbesa ila Kenya nĩkũĩva kĩla mũthenya nĩ 3.6 billion shillings. Kũĩva loan kĩla mũthenya. Kwoou per year, twĩĩva 1 trillion shillings. Na mbesa isu Kenya, ila syumanĩwe katika KRA, mbesa isu Kenya ndĩ nasyo. Na ĩla ũw'a tu avinyĩĩe mũnango, tũvinyĩĩe nĩ kwĩtha, ideally, andũ meeteele, yu wĩthaa weteele watw'ĩka mũsumbĩ, kana watw'ĩka senator, kana MP, kana governor. Ũsemba bank wonaa sya kũatĩĩa sya kũkũnenga mbesa. Nake Ruto ĩla bank, ĩla watw'ĩke mũsumbĩ na World Bank, African Development Bank, na IMF mooka, alea. As this time round, no mpaka twĩke syĩndũ in a different way. Nũndũ twĩtonya deal na the same issues with the same sort of interventions, to expect different results. Number two, wavanda mũtĩ nĩweteelaa ũmee. Ndũvandaa mũtĩ ũmũnthĩ ũũ, na ya matunda ũnĩ. Ve mĩtĩ ĩkua mwaka, ĩngĩ ĩkua myaka 3, ĩngĩ ĩkua myaka 5. Mũtĩ ũũ wa William Samoei Ruto nĩ wa myaka 5. Ateo twĩtha tweteele kyama kana miracles. Twaĩle kũthima wĩa ũla Ruto ũthũkũmĩte between now na 2027. Ndaasya akavĩndũa maisha ma Kenyans within 5 months. Aisye within the period ĩno ũnengetwe ya myaka 5, aka make a difference. Lakini yu mwaka ũũ mũkũnĩte kuma mwei wa 9 last year mpaka today, po maũndũ ala wĩkĩte, amwe asu mawetwa nĩ Mheshimiwa Kabiũ, na angĩ o maingĩ, ĩla ũnaneenie kĩsomo, no weta kĩu. Ĩĩ, no tũvika. Waisye syana ila sya alimũ ala manaandĩkiwe yu nĩ TSC, ona almost 60,000, 56,000 teachers maandĩkwa, na alimũ kalivu 10,000 ma primary school maretrainiwa nũndũ wa CBC. Ooka asovya ĩla team ĩla ũnawete natongwe nĩ Professor Mũnavo. Mũnavo. Ĩla nĩ thani ovo, yavĩndũa, ya review CBC, nĩ kana wĩthĩe nĩmaumya burden kana mũio katĩ kwa asyai na alimũ na syana. Na mavĩndũa syĩndũ mbingĩ kuma vaa nthĩ, kuma basic education, kwambata mpaka university. Kwoou nĩsĩ kwona makũlyo ma ũvuo mokĩte ũku. Kwa kĩsomo, aha. Number two, nũnaneenie affordable housing. Nũnaendete kĩla vandũ asye investors moke within the PPP kana public private Partnership Framework, nĩ kana vandũ va ũkova moke make. Na waisya nũlaunchĩte projects sya affordable housing across the country. Na mũno mũno kĩla kĩumĩla katika nyũmba ii, eka kwĩtha twĩkwata nyũmba ala mekũye village mambata kũu kana ala me Kibera makwata decent housing, kĩla kĩ maana nĩ mawĩa ala meũcreatiwa nĩ nyũmba isu. Nũnawetie kana twĩna around 50,000 jobs ila icreatiĩtwe kwĩsĩla myako ĩla yĩendee ya affordable housing. Number three, ona kwĩ twaneenea cost ya finance, ĩla twakũnasya twasya kũketha na financial inclusion. Na the idea yaĩ kũete the Hustler Fund, ĩla naetiwe, ĩla yaĩ the first product ĩla wa launchie November last year. Na number two, ĩ Hustler Fund ĩna categories. Ve category ya individual, ĩla yambĩĩa 500, nũndũ mũndũ wa bodaboda endaa mauta ma silingi 300, akũne trip ĩmwe na aisyoka. Ĩla wew'a andũ masya 300 maũtwaa nakũ, nake mũndũ wa bodaboda endaa that amount ĩsu nini, nĩ kana ĩmũtwae from point A to point B. Na number two, pena the investment, the enterprise sort of loans, na women loans. Isu nĩ ala mekwethe, ala me katika base ya pyramid. Moka maka form group, nũndũ wa security, nũndũ andũ anengane mbesa na mũndũ aisemba. Nĩ kana wĩthĩe ũmwe, wĩthĩe ala mekwatiwa nĩ a group, kana the association, kana wĩthĩe no mathũkũme mwe, maa kana na maaka nthĩ itũ ya Kenya. Number three nĩ the health care. Nũndũ nĩnavĩtũkĩthya mĩao yanona ya health care. You know, the universal health care, kwetha na Public Health Act, na kwetha na the Digital Health Act. Kwoka na thila isyĩtwa the community health, you know, workers across, nĩ kana wĩthĩe nĩtwa devolve, kana nĩtwa reach mwene nthĩ vaa nthĩ. Ae ma Hustler wĩthĩe in every community, pe mũndũ nũjali maslahi maku ta mwene nthĩ wa Kenya. Kwoou ndikwĩthukĩĩsya. Yu ndambĩtwo mina, nĩwĩsĩ, pe point ya thandĩka. Nĩwĩsĩ twĩneenea uchumi. Na nĩwe mwene nthĩ etele uchumi ũthee. Mheshimiwa nĩweke nesa waweta kana mũtu nĩwatheie. Uma 250 woko silingi 900. Lakini mwene nthĩ, vala wĩ ũmũnthĩ, ndeĩw'a kana mũsumbĩ nĩwekie kĩla wĩkĩtata, kĩla wĩletha ekie. Nĩkĩ? Nũndũ mete promise ila syamekĩtwe syaĩ mbingĩ, na andũ meeteele overnight makwate that impact ila ma expect ya kuma kwa ũtongoi wa William Ruto. Lakini maũndũ ala mekĩke, one, fertilizer watheiwa wathi 3500, na ũnatheiwe ĩngĩ yu this time round nĩ 1500. Na Ngai eeka nesa last time, mbua ya mbee kũua o kwakethwa, na yu this time round, mbua yoko yũkĩte, nĩtũũketha. Na yu isu nĩyo ĩla ũw'aa ndeũndo subsidize consumption, endo subsidize production. That is how we are going to keep on bringing down the cost of living. Twavu nĩwaweta ĩũlũ wa promises. Nĩwĩtha President William Ruto aumisye mawatho maingĩ mũnango mbeange avĩtũka kiasi. Yu ĩvinda ĩsu ya campaign. Ndonya kwasya atĩ promises ila wanenganie kana the pledges ila wanenganie kwa mwene nthĩ, anenganie mawatho ma myaka 5. Nake mwene nthĩ wenda, enda, ĩndĩ kĩla weew'a akanewa kĩthandĩko immediately wĩthĩe nĩwekata. Kana kyumĩlo, ĩndĩ mwaka, myei 6, mwaka ũmwe. Lakini twaĩle mũnenge ĩvinda. Nũndũ ena myaka 5. Term ĩla ũla meekie constitutionally myaka 5. Nĩmeesĩ kana ve ũndũ ũte within 1 year, ũke within that 5 years. Na nĩenda kwasya ĩ nthĩ, ĩkenwa wa Kenya nthĩ yonthe, kwĩna thĩna mwingĩ mũno, ũla wĩ cost of living. Problem ya cost of living ndĩ Kenya. Ya across. Ona mauta, mheshimiwa weta ma Tanzania, they are not even cheaper. Mauta Tanzania ma petrol nĩ 200. Na mauta Tanzania mbetha more cheaper than Kenya all the time. Kenya nĩ 217, angĩ nĩ 200. Pai, ĩla, no nĩ propaganda measya Suluhu no wathaizi mauta. Waisya, everything is online. Wethi wĩthĩe mauta ma Tanzania nĩ 1.35 dollars per litre. Wakũnena 151, that would be around 200 shillings. Kwoou mauta asu mambatĩtwe across, na waisya ĩla Kenya nambatĩte na 18%, ona kwĩ kũndũ nambatĩte na 35% in East Africa, East and Central Africa. Kwoou nenda wĩthĩe twĩna informed understanding ya kĩla kĩendee Kenya, kĩla mũsumbĩ ena kwĩka, na kĩla kĩendee nthĩ ila ingĩ, na mũno mũno neighboring countries. Alright. Lakini finally, Ĩĩ, wĩminũkĩlya. Ndiasya mwene nthĩ tũmũvinyĩe. Maisha kana uchumi wĩ ĩũlũ. Na kĩla silikalĩ yaĩle ĩtha ĩkĩ, na ithyĩ ala me silikalĩnĩ, twetha tũimantha nzĩa syonthe nĩ kana tũtheesye mwene nthĩ wa Kenya maisha, nĩ kana wĩthĩe nĩ appreciate kana ũtongoi yu no mũjali we ta hustler. Ũndũ twa promise ĩla twetesya kĩvĩla na twakũna kura. Asante. Vu kwa ngalama ya mĩkalĩle nũndũ wĩ vano nĩwasya inyuĩ mwĩ silikalĩnĩ nĩmwaĩle ũmantha ũndũ mũkwĩka nĩwĩsethĩa Asũla nĩwĩanĩwa. Nĩtũkĩte ũtũtavye ũndũ mwaĩle ĩka, na ũndũ ũkwĩsilya vaĩle ĩkwa nĩ kenda ũsyaĩthĩa mwene nthĩ wa kawaida ndanew'e mũvinyĩĩe ũndũ ũvinyĩĩwe kwa oyu. Nũndũ nĩw'o nĩ mũvinyĩĩe. Doctor Mwinde, karibu nthĩnĩ wa ũneenania twĩ vau ĩũlũ wa ĩ speech ya president, nĩ sure namĩatĩĩe yonthe detail, word to word, na wĩthukĩĩsya nesa. Kyu kĩ ĩkũlyo ya mbee ũla nĩkũlĩtye, ũneeni ũsu nĩkyo Akenya manendaa kwĩw'a? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩla ngwenda tũsũngĩe, kana Akenya manendaa kwĩw'a kĩla manataviwe nĩ President William Ruto, kana ve vandũ ũnethĩiwe atia Akenya wesaĩthĩa nĩmatiwa na makũlyo? Nĩ asandi, eka nambĩĩe vaa, nĩasya ala mũsomaa Mbivilia nesa. Na asa ĩvinda ya ũtianĩo mũkũũ, ĩla kwaĩ athani. Athani mayaendaa maĩtye nĩ athani. Makĩtaa kwathana. Ũndũ ũmwe na profesa vaa nĩ mũsomi. Twasya profesa nde vata wa kũiĩte andũ nĩ profesa. Akĩtaa ũprophesy. Na prophesy nĩtwĩw'aa. Kĩla kĩngĩ nĩ nthimo ya Mũkamba yasyaa kĩthia kyumanasya nthĩ na mĩw'a. Kwoou tũikũlya, tũikia syĩndũ isu ilĩ katika context kana ka speech ya mũsumbĩ. Nĩasya mũsumbĩ nũnaneenie nesa. Na nĩasya speech yake na ĩla twĩtaa delivery ĩnaĩ nzeo. Kwoou kwa kamera, kwa kũneena, kwa kwĩthukĩĩsya, nũnanenganie speech nzeo. Nĩasya ena talent. Lakini ĩkũlyo nĩ, ũneeninĩ ũsu nũnavikie mwene nthĩ wa kawaida? Kwakwa, nĩmwĩa tũsisye context kana ananeenaa wa kana. Tũsisye report ila syĩ kyumwanĩ kyu. Ala mũsomaa makaseti, wa kwambĩlĩĩlya, tũyũka ũsoma, tũyũka ũnewa speech. Wa kana. Wa kana. Newsline syonthe syaĩ kana andũ ala maisye mawĩa nĩmasyokie ĩla record yaĩ ya ĩvinda ya COVID. Na syana mwĩsĩ ĩvinda ya COVID yoka kwavingiwe, kambuni syavingwa, andũ maasya mawĩa. Kwoou maisye, report ila twĩ nasyo yu nĩ kana andũ ala maisye mawĩa mwakanĩ ũsu, record isu nivikie syanana na sya ĩvinda ya COVID. Kũmini ve andũ aingĩ maisye mawĩa. Kĩtumi kĩnene kĩla kĩnanenganawa kya kĩla kĩtumie andũ aa metha maendee na kwasya mawĩa, nũndũ measya nũndũ wa koti ũla ũetetwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, na ĩla measya toxic business environment, kana mawĩthyũlũlũko mate mawĩthyũlũlũko mate maseo ma biashara. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩla mũsumbĩ ũna, nĩasya wa kelĩ, nĩ wa kelĩ kana wa katatũ, nĩtwonie minister wa energy aithi mbee wa mbunge. Chirchir. Chirchir. Na aweta ũenda mauta makavika silingi 300. Na syĩndũ isu syaetie muutĩa nthĩ yitũ. Nũndũ kyu ũla waneenaa ũu nĩw'o mauta ma Tanzania matheie na 4.8, nesa 5.8%. Ĩla manatangasie. Nũndũ meona regulator woo, ũtala witũ ya EPR. Kũu nĩyo atangasie, yasya mauta Tanzania mwainĩ ũũ nĩmekũthea na 5.8. Nũndũ thooa wa mauta ndunianĩ ũendee na kũtheea. Kwoou kĩu nĩkyatianie na report ila tũkwata Kenya. Kenya twĩasya mauta maendee na kwambata. Nthĩ ila itwĩthyũlũlũkĩte nĩasyo na Uganda, mauta nĩmaendee na kũtheea. Kĩu nĩ kya kelĩ na kĩnaĩ o ripotinĩ. Wa kana, syo ũla mũsumbĩ waneenaa, nĩkũnaĩ report sya kana Uganda nĩtilile ũthoi woo wa mauta Kenya w'onthe, na mai Tanzania. Syo ũsu nĩw'o masainĩaa mkataba na Tanzania, mauta moo monthe maume Kenya maende Tanzania. Kwoou kuma January, Uganda ndĩũa mauta Kenya, na maloli onthe ala mesĩlaa vaa Mombasa Road nĩmeũsyoka maende Tanzania. Kĩndũ kyu kĩnaendee wa kana. Na kĩla kĩnatuma, kĩtumi kĩnene manenganie maisye nĩ kana kĩndũ kĩĩ twĩta government to government deal, Uganda yasya pengine nĩvaĩ na ũlũsani, na weethĩa mauta meũwa na thooa ũte kũeleeka kwoo, na yu melasimĩthw'a kũũa mauta asu na ũlũsani ũla tweekĩie vo. Kwoou kĩu nĩ kĩtumi kĩnene manenganie kya kũi Tanzania. Okay. Masainie mkataba. Kwoou mauta moo nĩmeeka kũũa Kenya, na biashara ĩsu yonthe ya kuma Mombasa kũi border ya maloli ala maendaa Uganda. Kwoou sisyo syonthe sio ripotinĩ ĩno. Syo ũla mũsumbĩ ũnaneena nĩasya ala manasomaa Business Daily, syo ũsu headline ĩnaĩ kana Andũ ala twĩtaa middle class nĩmaekie ũnywa ila syĩtawa spirits na beer, masyoka kalũvũnĩ, ĩla yĩtawa keg. Nũndũ ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ. Kwoou isu nĩ ripoti ya andũ ala mathooasya ũkĩ wa ũũ mũtue, nĩ asya ila syĩtawa spirits, na ala meũta ũkĩ ũla wa sũva, measya andũ nĩmaekete kũnyw'a sũva, makasyoka ũkĩ ũla ũtuawa wa kalũvũ. Isu nĩ ripoti ila twĩ nasyo syĩ kyumwanĩ kyu. Na ripoti syonthe, syonthe inenganiwe syĩ ũla mũsumbĩ ũkũkaa kũneena. Ripoti isu syonthe syũkie na syĩmini kana maisha kwa mwene nthĩ, andũ ala ma kawaida, nĩmaendee na kũthũka, na maiendee na kwaĩla. Na yu ta ripoti isu tũkwĩw'a sya Uganda kũtia Kenya kũi, ũsu nĩ wasyo mũnene mũno kwa uchumi witũ. Nũndũ mauta onthe ala makũnyusawa Uganda, yu nĩ biashara isu syonthe nĩyasyoka Tanzania. Nĩasya Wakatatũ wĩoo, nĩasya kwaĩ Wakatatũ wĩoo, mũsumbĩ amũka ũneena. Nĩũkũmie ripoti ĩla ngaseti notice, nĩasya yo yatumiwe yu yathiũũkaa mĩtandaonĩ ya WhatsApp, Facebook, kĩla vandũ. Ya kĩla vandũ. Kũtw'ĩka kana silikalĩ nĩyongelile kwa yĩana kũvika 200 ngalama sya ila twĩtaa basic service, kana syĩndũ ila tũkwenda kwa nini, kwa silikalĩ. Nĩasya yu andũ ala matosete kĩvandĩ metw'ĩka yu maĩve 1000. Ĩnaĩ proposal, eh? Ĩĩ. Lakini koti nĩnaũngamisye. Ĩĩ, lakini yu ripoti isu inookie Wakatatũ. Inookie Wakatatũ yu, kũu keka ti koti. Ii nĩ ripoti syũkie sya kũtw'ĩka kĩla kĩndũ kyonthe twendaa kwa silikalĩnĩ nĩkĩkwambata. Ona kũtw'ĩka koti nĩũngamisye, koti nĩnasya ii yĩkĩkwa. Kũu ũenda bado ũikaendeea na kwĩkĩwa. Na nĩasya ala mekũa itheka na ila twĩkaa transfer sya itheka syonthe, isu nĩsyambatie na yĩana, na nĩasya ii rekodinĩ ĩla ya syĩndũ ila inaũngamiw'e. Isu inatangasĩtwe ũtee na ĩtũnonie World Bank yũka ĩkasya nĩ kũsupport syĩndũ isu. Ĩkũlyo ĩla nene nĩ ketha ngalama ya syĩndũ ii nĩyendee na kwambata, nĩkĩ tũĩvaa koti? Nũndũ ũĩvaa koti, ii twĩtaa government services. Ũĩvaa koti nĩ kenda ũnewe services ii. Kwoou kwa kĩthyomo kĩngĩ nĩ asyai, ona kau mũsumbĩ nũnaneenie nesa, ndekwonany'a ta ũkũneenea maũndũ ala makwete mwene nthĩ wa kawaida. Kĩndũ kĩĩ tũkĩita cost of living, nĩyo ĩna ĩkũlyo ĩla ĩnene mũno vyũ. Nũndũ twĩw'a minista make maneena, twoona ngaseti notice ya syĩndũ isu syonthe, kĩla mũndũ ethukĩĩsye mũsumbĩ we mwene aneene, tũmanye position ya mũsumbĩ nĩ kyaũ ĩũlũ wa maũndũ asu. Ĩũlũ wa maũndũ asu. Na ũneeni wake ũnaendie ũkwatĩte tũindo tũla tũseo, o tũla mekĩte. Ona kau no tũũkyambũa tũmwe, nĩasya ve kũndũ kũmwe maneenaa ũkethĩa nĩmekwongela, ti ũw'o. Ta yu twatwĩa, wasya ta Hustler Fund, nĩasya ve Hustler Fund ũnatw'ĩka ũkovete milioni 4.5 kwa transaction 816. Kĩu kĩitonyeka katika Hustler Fund. Nũndũ yĩmini mũndũ ũsu akovaa silingi 5515, mala 2.4 kĩla mũthenya. Kĩla kĩũmini akakova kwakya, akaĩva, akakova saa 8, akaĩva, na kũituka ikova ĩngĩ na iĩva. Kĩu ti practical. Kwoou, ona kau nĩ syĩndũ isu nũnaneenie. Na wasisya Hustler Fund, nĩasya andũ ala mosaa Hustler Fund. Nĩtũũka ũneenea w'o, actually, Hustler Fund. Nĩendaa ovu tũivingũa ũneeni kana nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ menew'a meanĩe ĩũlũ wa ũneeni wa President William Ruto. Na nĩasya ila amina ũneena, kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ila amina ũneena nĩasya media nĩmũnaendie mwakũlya andũ. Na nĩasya wasisya opinion poll ila syonthe ila ineka, ila random, ila kũnakũlaw'a ene nthĩ. Ene nthĩ measya ithyĩ twĩenda cost of living, twĩthĩnw'e mauta. Syĩndũ ii ũtũthĩny'a, mũsumbĩ ndaneinene. Ĩĩ. Asante. Kavyũ, yu vaa kwa ngalama ya mĩkalĩle, nĩ ũneeni wĩthĩĩtwe mũno, na ngalama ya mĩkalĩle wethukĩĩsya President William Ruto, o tondũ Professor vaa wasya nĩ kana enda kũ subsidize ĩla yĩtawa production, ti consumption. Mũkulima, mũĩmi anengwe mbolea, aĩme, Kenya tũsyaĩthye lĩu mwingĩ. Lakini Akenya angĩ vaa mayasya, ngewa ya mauta, President aĩle kwĩthĩwa namĩneeneie nesa, ũndũ mauta ano motheeaa, nũndũ mauta, kwĩanana na aingĩ, nĩ kana nĩmo makwete sector ila mbingĩ, na wĩsaĩthĩa mauta me ĩũlũ, kĩla kĩndũ kĩ ĩũlũ, ona mbolea yĩvo. Nĩ nzĩa yĩva, Kavyũ, ũtonya wendekethya wĩsaĩthĩa silikalĩ ĩla yĩvo kwa oyu nĩ ya address issue ĩno ya cost of living nesa once and for all? Nũndũ oyu tũũneena, mbua nĩendee na kua, ala makwatie fertilizer nĩmekũĩma naw'o, kwĩ angĩ mataaũkwata. Kwoou fertilizer nĩ nzĩa ya kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle, nĩ nzĩa mbĩanĩu kana nĩyo nzĩa ĩtonya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle? Kavyu. Watya kĩndũ kĩla kĩ vata na mũsumbĩ waĩle ĩntha i focus, na waĩle kũkyosa na a lot of urgency nĩ kũrestore wĩkwatyo kwa Kenya. Akenya maina wĩkwatyo? Hope. Oi, maĩ nayo. Hope. Ũkaumaalũka vaa nza ũkaneenany'a na Akenya. A bigger number yamo nĩmalusiĩte ĩla yĩtawa matumaini, kana hope. Ituzi wĩkwatyo yu. Na hope, hope nĩyo most of the time, ona ĩla maũndũ maoma, wĩthĩaa nĩ drive-ĩte a nation, na ũkethĩa vena ĩla positivity. Something oyu kwa nthĩ ya Kenya vataĩ. Fertilizer nĩ mũseo. But it's just one of the factor ĩla ũ need nĩ kana wĩthĩe ĩ productivity ya food nĩyauma. But ve ila basic needs sya day to day syaĩle kwĩntha sikasiw'a, sikentha syĩ catered nĩ kana ũkethĩa ũnĩ ndĩamũka. Ũmũnthĩ ngetha ndatonya kũ afford a meal. Ona nathi wĩanĩ kentha vandũ nĩna kĩvalũa, productivity yakwa yaĩle ĩntha yĩ nthĩ. Nathi wĩanĩ, ve kana kakwa ndiie mũsyĩ ke kakũe, na ndĩna hope kana ndĩkwona any way ũndũ ndonya ũsolve thĩna ũsu kakasyoka sukulu. Mentally, kyaĩle o kũ affect ũkethĩa ndũtonya kwĩntha wĩ productivity ũndũ vaĩlĩte. So that hope nĩyo tũkwenda mũsumbĩ arestore, na ĩtonya kũrestorewa ata? Challenge kitũ kĩnene on issues to do with fuel. Pei waw'o kwĩntha wambatĩte, mostly ve ila external factors syĩ kũ influence. Lakini ve a few things tũtonya kwĩka. Ũkethĩa nĩtwa stabilize ĩ price ya mauta. Ona ethĩa ĩtĩtheea mũno, ũkethĩa nĩ kũ retail at a price ĩtonya kwĩthĩa yĩna significance kwa cost of production. Nũndũ Kenya, production yitũ mbingĩ ĩdependia on fuel. Mũndũ ũkwenda ũthi vandũ atahitaji hiyo fuel. Kambuni mbingĩ wĩthĩa nĩ kana sivikĩĩe kũrun, machines nĩsyo machine syo diesel. Nĩsinidia either diesel kana electricity. But yu wasisya ĩ fuel, which is a very key influence ya the cost of living yĩ ĩũlũ. Wasisya ngarama ya vei wa stima wĩ ĩũlũ. So, vai option ũtonya kwĩthĩa Kenya kana companies ila syĩ kũoperate within Kenya matonya kwasya onentha cost of fuel nĩyambatie, I can switch to alternative B, ũkethĩa cost syakwa. Na ngĩnengane a real life example. I have two of my friends, ũmwe ona ũrania company ya beverage, na nũnaandĩkĩte athũkũmi close to 1200. That guy, as we talk, nũndũ wa tax kwĩntha syambatie, cost of production yĩ ĩũlũ. I think by February next year, aendee kũ set up company in Tanzania, a relocate operations syake kũu. So, yĩmaanisha by February next year, ve 1200 families, their breadwinner ũketha either e jobless kana ate in a position kũma provide ya lĩu. Ve ũngĩ ũseũvasya ya plastic company. Nĩndĩ ũnaĩ, I think ũũ nĩw'o mwaka wake wa katatũ kuma aseti ĩ company Kenya. But oyu ona yĩtanambo stabilize nesa, nake e na athũkũmi ala mathũkũmaa on daily basis, around 310. No, nake aendee o relocate business yake atwae Rwanda. So what does that mean? In the long run, yĩmaanisha twĩntha twĩna rampant cases of unemployment, wĩthĩa nĩyambata. Na nĩ one of the item mũsumbĩ wa promisie kana asakũa, nũkũ create environment nzeo ũtonya wĩthĩe investors nĩmoka Kenya, na ala mevo nĩmongelanga productivity, nĩ kana ũkethĩa Akenya nĩmetha mena kĩndũ matonya kwĩkwatĩlĩla. Na ĩsu nĩyo nzĩa ĩmwe ya stabilize economy, nũndũ ĩla wethĩa unemployment nĩyatheea, Yĩmaanisha ve andũ aingĩ mena access to income. So, income ĩsu nĩyo yũkaa ĩkeka ata, ĩka rotate in the economy. Sisya, na wasisya ona ala a few matialĩte me wĩanĩ. Kĩla kĩkĩkie kyaũ after finance bill, kwoka kwongelwa housing levy, NHIF yambata, NSSF syang'aĩa, na vongelwa ĩla housing levy. So, wasisya wĩthĩa mũndũ ũnakwataa 30,000, amina kũtilwa PAYE, na atilwa NHIF na NSSF, na maybe tũloni tũngĩ ũnatialaa ona mbesa wĩ kondo. Oyu wĩthĩa nũndũ wa additional tax burden ĩla yongelilwe, mũndũ ũsu, na ve ũmwe ũnambĩa vala tũvikie, keka silikalĩ yĩtĩkĩla tũvĩndũana, mo makosaa mũsala akatiwa no koti. Nũndũ government yosa mũno kũkĩla kĩla we ũkũtiwa kyo. So, wĩthĩa a lot of Kenyans nĩmaendee kũstruggle. Okay. Na wasisya ĩ cost of living, ve ila twĩtaa immediate action sitonya kwoswa ũkethĩa ngarama ya mĩkalĩle nĩyatheea. Na silikalĩ ya President Uhuru yĩtanenganae subsidy, ũkethĩa kĩndũ ta mauta nĩkyatheea, nĩkwĩtha atĩ nĩ kĩndũ maenjoyia. Eekaa ũu nĩkwĩtha aĩ na tei na Akenya na nĩwamethukĩĩasya ĩla makaya, akasisya nĩ kyaũ kĩũkaia Akenya. Ũtanathi vaasa na kavyũ. Akasisya ũndũ President ũla wĩvo nde na tei na Akenya kana? Wenda siu? Ve ĩla yĩtawa kũsympathize, nũndũ keka President William Ruto nũkwĩthukĩĩsya kĩĩo kya Kenya, despite kwĩtha ona ayenda kwĩka turn around, 'cause no twenda ĩ, onetha nĩ myaka 5 ũkwenda nĩ kana wĩthĩe nĩwaseũvya Kenya, no twenda twĩnthe twĩ part of that story ya that turn around, but watũvinyĩanĩsya twakw'a, nao ala maketha me ngũsĩ ma kũka ũkũsĩĩa mũsumbĩ athanie kĩĩ, na ũkw'a nĩw'o nĩwĩvikĩie kwĩanĩsya. So, twenda atũsũvĩe, na ĩla Akenya maĩa, methukĩĩw'e, na nĩwonie one of minister wake ayũkĩla ĩvinda yĩmwe Akenya maĩa masya mauta nĩmambatie mũno, na ũla waĩ minister wa trade ĩvindanĩ yu amea ũla ũkwĩw'a mauta mambatie na ndowa na factory ũsu athi menze ithima syoo, matũmĩe mauta moo vai mũndũ ũkamakũlya. So, ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kwonany'a kana ĩ silikalĩ either ĩtĩkwĩthukĩĩsya mwene nthĩ, kana andũ ala mũsumbĩ ũkũthũkũma namo maina ndaĩa kwa Kenya. Okay. So, syĩndũ imwe ta isu nĩsyo twaĩle kũaddress. Na wasisya, mauta maitũ moka vaya Mombasa, on average, ĩ pricing ya lita 1 ya landi vaya Mombasa yoka, yũkaa na average ya between 40 to 45 shillings. So, sisya kuma silingi 45, ona tũmĩkĩe 60 ya landi vaya Mombasa ya importiwa, ona tũmĩkĩĩte 70, kuma silingi 70 kũthi ũvika 217. That's a very big gap. Na isu syonthe voka vekĩwa ĩla 8% yaumw'a from 8% yavika ĩla 16. Na bado wethĩa yĩinongamĩla vau, ve road maintenance levy, wethĩa ve tũlevy twingĩ twongeletwe vau. So, ona tũte subsidize. Saa ingĩ mũsumbĩ weew'a kĩĩo kyaingĩva, nĩvikaa vandũ ũketa parliament, ũkamea ekalai nthĩ mũsisye ĩ, tũtonya ũ review ata? Tũtonya ũ review ata syĩndũ ii? Ũkethĩa ve tax ũmwe tũtonya kũ defer at the moment. Onetha tũyĩkwĩkĩa subsidy. Tũkaisya among levy, ũndũ wĩsaa kwĩthĩa ona mauta maingĩ mambataa na pipeline. But wĩthĩa ve mbaka railway line maintenance levy yĩkĩĩtwe vau. So, pipeline, ve road maintenance levy. So, nĩtũkwenda i mbesa, lakini no mbaka tũkethukĩĩsya Mũkenya. Okay. Maisha ew'a mamũtwaĩte ata. Na kĩla kĩngĩ, Ĩĩ, mina yu. Tene twĩkayaa ĩũlũ wa cost of living, yaani wambatu wa ngarama ya maisha. Na next week ve kĩndũ kĩthĩiwe yu yĩmaanisha tene nũnatũnengete option ya waemwa nĩ maisha vaa Kenya. No wĩke ata? No ũchomoke. But yu onayo ĩ cost of living Kenya, ũthi kũu kũngĩ ũnasyaa mũndũ no ũthi. Nĩyambatie, passport imepanda. Ĩnambo bangai. Nĩngĩ ti proposal. Ĩnambo vitu. Nĩnagazetiwe. Unless akenda adi gazetie, 'cause kĩkitio koti, koti, nenambie. Ĩkitio neno wa mũnuka, ona finance bill ve ĩvinda yongamiw'e koti na yoka yaendeea. So, kenda nĩmonenge ndaĩa kĩla koti ĩneenie, twaĩle kwamba kwona ĩ gazette notice ĩsu ĩneekĩtwe, yamba ũdigazetiwa, nĩ kana wĩthĩe nĩtwenda twĩ sure. So, ve o syĩndũ Wasyona kumaala, yu kumaala. Ona kumaalũka, it's becoming expensive. So, yu nĩ kũkita ũvumilia. Watiele option hiyo. Kwa Mkenya. Lakini maũndũ asu atatũ maĩ ma andũ ma corruption, eh? Asante Kavyu. Professor, twĩka kwaku. Wethukĩĩsye Kavyu yasya wĩkwatyo Akenyanĩ. Akenya mawenda wĩkwatyo. Na silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩũnenga Akenya wĩkwatyo. Ndĩsĩ from where you sit, Akenya wĩkwatyo meũkwata ata makũla kwĩ silikalĩ? Nũndũ Akenya aingĩ nyie nĩmethukĩĩsyaa, nĩndilĩaa na Akenya on a daily basis, eh? Nũndũ wa kwosany'a maũvoo. Aingĩ mena ũthatu, measya, "Ĩĩ ti ĩla silikalĩ, ĩla twasakũĩte ti ĩno. Kĩla twatavaw'a ti kyo kĩĩ tũkwona." Ithyĩ tweeĩtwe maisha maitũ makaseũva, ithyĩ maasũla, nũndũ Akenya aingĩ nĩ maasũla. Ithyĩ maasũla, tweeĩtwe maũndũ maitũ makaseũva, andũ ma bodaboda. Ũmũnthĩ twĩkĩte ngewa ya, I wish kĩka ũvikie tene ngakwony'a ngewa ĩsu ya Mũtomo. Atandĩthya mena woo mũno, mama mbogas ma Mũtomo, maiteta vyũ mayasya president nĩwatũkengie. Na yu ũndũ tũtwaĩte atwĩkĩte kakanda ngingo. Akenya mekwata wĩkwatyo ata na silikalĩ mĩvango ĩla mwĩ nayo ya kũtheesya mwene nthĩ ngarama ya mĩkalĩle mũno mauta, nũndũ mauta nĩmo makwete maũndũ aa onthe. Ona twaweta fertilizer, nĩkwatĩ ti yo ĩyoka ĩtonya ũtheesya ngarama ya mĩkalĩle. We, nethukĩĩsya ndeto wanethĩa ndeto syĩ na mwaki. Lakini vala nĩilyĩ ũmũnthĩ ũsu, na ndiũkathĩa silikalĩ. One, maisha nĩmambatĩte, na mwene na woo, mwene mũvinyĩĩe. Na kyu nĩkyo nasya, ona tũsongete na mbee, ve maũndũ twathanie matatonyeka nũndũ wa the global economic fundamentals syavĩndũkie. Kĩla wa expectia tisyo kĩvo. Lakini eka nĩsongo namba syoka back ndeto ila syanenwa na atongoi aa. Number one, mauta methĩĩtwe mambatĩte in almost every country in Africa. Actually, kĩla nthĩ Africa yambatĩte mauta. Minus ĩno ya Tanzania manokie matheesya, mooka, moo matheea mooka 200 shillings per litre. Na yu wasoma news syoo maendee na ũsisya how they are going to work out that, nũndũ the fluctuations sya mauta globally nĩsyĩ kũ affect prices ila masetĩte, manasetĩte Tanzania. Kĩĩ kya Uganda, Uganda ndĩna move to Tanzania. What happened? And wathi wasya East African Daily kana Business Daily, nĩwĩthĩa kana Uganda ĩnendaa kũ import mauta kuma Bahrain direct kũtũmĩa pipeline ya Kenya ĩtwa Uganda. Nao mauta ma Uganda mateawa nĩ oil marketing companies, OMCs, from the country. Yu wethĩa EPRA manengane mwanya ũsu kana manenge Uganda that license, nĩveũlika thĩna wa andũ aa company itesaa mauta kuma Kenya nĩsiacha biashara. Kwoou EPRA license ĩsu yeetiwe nĩ Uganda, EPRA yalea. And ũndũ nasya kĩu no ũsisye ũkethĩa, ũkaisya what happened, nĩ kana wĩthĩe ĩtha tũ informed on exactly what is happening. Kwoou Uganda nĩna applied, na EPRA ĩkata yamonenge that license. Na yu Uganda ĩna mauta maumĩte Bahrain direct, ĩla mendaa kwĩsĩla kyaũ, Kenya. So, consideration yoo ya kũthi kwĩsĩla mindo kwĩsĩla Tanzania nĩ kwĩtha Kenya nĩnekĩta. No ndienda company sya Kenya siasya mindo. Na ndinambo make that decision. In fact, meteele mũsumbĩ anena mũsumbĩ ũla ũngĩ, nĩ kana ma come up with a working sort of framework. And then possible. Of course, not possible. Anyways, nĩ biashara, you go for the opportunity that gives you the biggest or the highest markup. Kwoou, it's two option nĩngĩ kwa Ugandans. Okay. Na number two, mauta, Mheshimiwa Kabiũ, mauta mavikaa Kenya na masilingi 50. Mauta Russia nĩ around 100 shillings, 98 shillings. Pa Qatar nĩ around 95. Ndiasye kuma 95, kuma wa ma transport maka Uganda. Na wongela all these taxes. E-tax syambatĩte mũno. Na ethĩa vatonyeka, nĩvaĩle ũmantha a way ũkethĩa Kenya yu as a ti ũvinyĩe. No tax syambatĩte nĩngĩ, ũkĩla ũsĩ ũkethĩa kĩĩ kyambatie, kĩĩ kĩngĩ kyambatie. Na ndĩsĩ, nũndũ twekala nthĩ twĩasya, Tũisye ũndũ tũ build confidence ya mwene nthĩ. Nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩwamanya kana silikalĩ nĩũmũjali. Na mwene nthĩ wa ũmũnthĩ ũũ, to be honest, ũndũ Doctor Mwindo wasya, we ndĩona silikalĩ nĩko nĩũmũjali. Na Kavyũ nĩwaneena nesa. Yo silikalĩ nĩkũjali mwene nthĩ. Yani, mũtumĩa, from where I sit actually, mũtumĩa wĩtwa Ruto, ndeũkoma aimantha ũndũ nũkwĩka. Nĩ kana maisha ma mwene nthĩ wa kawaida methe me laisangi. Na ketha nĩ kũkova kana kĩla Uhuru wekie last year, 2021 na 2022, ĩla ma subsidize mauta, that is an option on the table. No subsidize nĩ kana mwene nthĩ akĩw'e ethe ekavalanga. Lakini no wiki, wambatia the cost of energy, then the cost of production goes up. Kwoou ndala twasye tũnengane fertilizer, twĩnanengane seedlings, na twambatie mauta kana twambatie energy, twona thĩna nũndũ we are not balancing fundamentals ya production. Okay. Na yu, the things that ila tuende na discuss na mũnene tũmwe atĩ, I think nĩtwaĩle change the frameworks that ila twa develop 2022, nũndũ wa the changing kana the evolving economic sort of systems. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwetha twĩ in line with what is happening at the moment. Nĩwĩsĩ ũkũna siasa, wĩ kana wĩtye ũkĩvĩla, wĩta syona too many promises, hoping that things are going to be okay as we move forward. Lakini one thing, and this I can state categorically, mũsumbĩ nĩwĩyumĩtye nĩ kana okĩlye maisha ma mwene nthĩ, na aĩtheesya the cost of living moving forward. The only thing is that ĩla wona kana ĩla twekalaa nthĩ twĩvanga the plan kana the bottom up, whatever, the better manifesto or the agenda itself. The agenda, tweka to hold several other factors constant. Na factors isu syoka syetha ite in line with what we had expected, okay, them to be. Kwoou, yu vala twĩ, twĩkala nthĩ tũkaneenany'a, tũkekũlya ĩ, yo twĩkata? Yu nĩtũnatheisya fertilizer. Lakini ũndũ atongea maweta, watheisya fertilizer, nake mũndũ ũndaĩte, we akaimata nĩ kana produce more. Ĩyo si yu no mpaka tũisye ĩ, then what is going to make it easier? Nĩ kana wĩthĩe syĩndũ tũneena sya make sense to mwene nthĩ. Na twamwe kwĩ kũu, kaũndũ Mheshimiwa Kavyũ nũweta, ĩno ũla wĩkwatyo. People are going to lose confidence completely. Na tũketha na thĩna mũno moving forward. Lakini now hope ĩla yĩvo, na given the timeline ĩla twĩnengete, ĩla mũsumbĩ nengete, tekĩte the first one year, a put in place the frameworks ila twenda nĩ kana wĩthĩe maisha nĩ mekavalanga. Na the second year, by July next year, then stabilize the economy. Nĩ kana moving forward, ila commitments yonthe wamekie katika the plan, wĩthĩe nĩ put in place nĩ kana to reach mwene nthĩ na tũũkĩlya uchumi wa Kenya, of which twĩtha tũũkĩlya uchumi wa mwene nthĩ wa Kenya. Lakini I support kĩla kĩanenwa nĩ Doctor Mwine, kĩla kyanenwa nĩ Mheshimiwa Kavyũ. Nũndũ isu nĩyo reality, na nosyo waweta, isu nĩyo reality ĩla ĩ katika ground. Na tũkamaĩtĩkĩla ũguo, now it will be very difficult kũkĩlya mwene nthĩ kana kũaddress the issues ila syĩ kũ affect mwene nthĩ at the moment. Yes. Kĩla kĩtumaa ũmanya kana economy is not doing well nĩ the, you know, the price movements. I mean the exchange rate movements. Wĩsĩ dollar ĩnaumĩte, yaumie 110, 120. Tũkĩtwe the 130, 150. Okay, measya the dollar is strengthening again, strengthening against every currency globally. But nĩtwaĩle kũkũlya atĩ, kĩĩ nĩ kĩndũ tũtonya control to a point, kana nĩ kĩndũ kĩ out of control? Ĩla CBK governor anena na asya, no, twĩthĩe twa undervalue our currency for the longest time possible, you know, for the last 10 years. Na yu, and then nĩ undervalued, then it means that ona itũ kwĩva loan ĩla tũkwĩva, loan new'a the Eurobond, twaĩle kwĩva maybe 200 billion. Yu wosa na 150 shillings per dollar, that's already 300 billion. Nĩtwasye 100 billion. Ketha mbesa isu syanengwa kĩndũ mwile watu wa iĩmanĩ isu, nĩ ũthika tena wala ku na kaseũvyo kũndũ. Ũkethĩa no nĩw'a ena confidence ya cheo. Ya sile. So, ili sino twetha twĩneenany'a na no ũsio, tukasia mesani openly, tukasya kĩĩ kĩliona, na kĩĩ kĩliona, na kaninye mũsumbĩ, kaninye silikalĩ nwake, nĩtha twasya twĩke kĩĩ, na kĩĩ, na kĩĩ, nĩ kana wĩthĩa twasya. Ayi, ti, ndienda ũnena, tupe ũkethĩa twa place all these things, yeah. Yu nĩ nthĩnĩ, ũkethĩa yu twa share, nĩwĩsĩ, pe andũ ũkethĩa tũkĩte silikalĩ. What you are making at the moment ni proposals. Na wanenga i proposals, nakwa nĩ mũtwae nĩ mwĩai, mwene nthĩ asya kĩĩ, na kĩĩ, na kĩĩ. Na ũndũ ana atongoi asomu. Wĩthĩa kĩla ũneenea nĩ kĩla kĩ make sense, given the challenges that you face as an economy, na the push na pull ĩla katika the global economy itself. Na ĩndĩ Mũinde, twĩ vau ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle, ngewa ya mauta, wĩkwatyo wa mwene nthĩ kũla kwĩ silikalĩ. Nũkwona silikalĩ ta kũnenga mwene nthĩ wĩkwatyo kana nĩuminĩte vyũ. Nũndũ wethukĩĩsya ateti aingĩ mũno ma ũleini nĩmethukĩĩsye. Measya silikalĩ ndĩ ũjali mwene nthĩ. Ĩkĩte ũmũpimĩĩa vyũ na ĩendee na kũmũmina, kũmũmina. Na vala maisha mavikĩte, mwene nthĩ nũaĩle kũnengwa wĩkwatyo. Ve mũtumĩa twĩthaa nake vaa wĩtawa FM, ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, wĩw'aa ayasya kana mwene nthĩ nũaĩle kwamba ũnengwa wĩkwatyo. Nũkwona mwene nthĩ ta wĩ na wĩkwatyo na silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na ndiminĩa fertilizer. Fertilizer ũyũ nũkwĩsa ũtũthĩnĩkĩa kũmina ngalama ya mĩkalĩle. Nũndũ wethukĩĩsya President Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake, nũnaneneie mũno ngewa ĩsu ya ũĩmi. Nginya akakũnĩa, nũnakũnĩaa aĩmi simũ, akamakũnĩa simũ ĩũlũ wa kana nĩmakwatie mbolea, ũndũ masyaĩthĩtye lĩu, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩasya kĩndũ kĩmwe, na ũseo Professor nũkũweta. Mũsumbĩ nĩwaĩlĩte kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya mũno, ndekwĩthukĩĩsya. Nĩasya matukũ asu nũkĩte vaa, nĩnaĩtie policy sya Kenya Kwanza, asa mũno sya uchumi, nĩ ũtiana na mĩtuo ya economics na ya uchumi na mĩtalatalo ya kũvanga maendeeo. Ũu nĩ ũkũtiana. Kĩndũ kya mbee, nĩasya nĩnĩwetete ngasya, vai nzĩa meosany'a koti va reform economy yitũ. Na nĩasya mũsumbĩ ena masũanĩa ma kana nũtonya kũtũtax, a reverse mathĩna ala mekw'o. Nĩasya ala masomete economics, ve kĩndũ kĩla kĩtawa Keynesian economics. Na ĩvinda yĩla yũmũ, ta yu wasya, nĩnenganae ngelekany'o ya andũ ala maĩthasya ng'ombe syĩ ia. Nĩku nĩekaa ng'ombe yaku yĩ ia. Ĩla waamũka wambĩĩsya kũsisya kyumwa kĩĩ na kĩngĩ, woona ng'ombe yaku ĩendee na kũola ia. Ndũendeea na ũmĩkũna ivoko yumye yĩia yingĩ. Wambĩĩsya kũmĩmanthĩa kĩtothya kĩla kĩthithu. Ũkambĩĩsya kũmĩmanthĩa ũla mũnyũ wa kũnyeenya. Ũkambĩĩsya kũmĩũĩa tũlĩu tũngĩ nonaa tũyũa ng'ombe twĩ omena. Na ala maendaa ona Mount Kenya nĩmasyĩkĩaa mũto. Na wĩyo ikakomeaa mũto. Twasisya kĩla kĩendee oyu, tũendee na ũmĩsesenge. Ĩĩ, ũmĩsesenge nĩ kenda yĩende na kumya ĩia. Nĩasya kĩla kĩendee yu, tũendee ona ũkũna mĩtalisa. Nĩasya ala mwĩna mũsala na payslip, mwai ũũ, nĩasya nũũ kana ũtũkwata, nĩmũkũna mũtalisa ũngĩ na kĩndũ kĩĩ kĩtwa social health care. Nĩasya o ala mwĩna tũvesa twĩ kavaa 5,000 nĩkũthi ĩngĩ. Kĩla kĩũtuma nĩwetwa ũu nĩ kyaũ? Tũsisye koti ũmwe ũla waetiwe na naisye koti ũũ ndwaĩ vata wa kũetwa, ũũ wa housing levy. Ve kĩndũ kĩendee nũndũ yu ona ĩla KRA yanenganae report yoo ya quarter ya mbee, mayaa report mosanisye mbesa siana katika housing levy. Na kĩu nĩ kĩndũ kwa andũ ala tũatĩaa na ala twĩkaa analysis, ũkethĩa nũsaniwe na koti ũũ nĩw'o manaũsukumĩte ĩ. Melea ũtangaasa kĩla mosanisye nĩkĩ. Ĩla minister wa, nĩasya ĩla PS, nĩasya nĩ Iga, ĩla ũnaendie parliament, nĩasya anaĩ parliament o kyumwanĩ kĩĩ anaĩ na ĩmwe na Chilchil. Nũnakũlw'e parliament mosanĩtye mbesa siana. Wethĩa ndekwenda kũweta. Na ĩla ũnasukumiwe mũno, anaisye kũvika mwei wa 10 mosanĩtye mbilioni 16.2. Na ũkethĩa nũsaniwa koti ũũ, naw'o mawetie, naw'o matũngĩĩie na vinya ĩ. Meiw'a vinya wa kũtangaasa nĩkĩ? Kũu kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũendee na kwĩkũlya nĩkĩ, na kĩĩ kĩndũ kĩmwe nĩ koti mũno maetie, masukumie mũno. Ĩla tũkwasya syĩndũ ii sya affordable housing na tũkwĩwa nĩseũvisye tũwĩla vaa. Pengine nĩ andũ twĩwa andũ ma jua kali, andũ ma moko nĩmaandĩkiwe. Lakini ũisyoka ũilea ũsisya vaa ĩtina, ona kau nũtwĩa nũmũandĩkie andũ vaa, kambuni ila syavuta andũ nĩsiana ata? Nũndũ nĩasya ĩla housing levy ndĩtilawa mũthũkũmi e weka, ĩtilawa ĩkatilwa na mũndũ ũla ũandĩkanĩte kaa tajiri. Na kwa tajiri no nĩ cost of doing business. Kwoou ketha maiũta makakwata mbesa isyo no nginya mavute andũ. Nesa twende na kwona kambuni endee na kũvuta andũ. Ĩla tũkũea ngewa ya mauta, na nĩasya nĩ ngewa ya fertilizer nĩ yawetwa. Fertilizer tiw'o production. Fertilizer no component ĩmwe. Na fertilizer ndũtũmĩkaa Kenya yonthe. Nĩasya andũ aingĩ no kĩtha matesĩ. Fertilizer uniformly, mũno mũno nĩ kũndũ kũu kũĩmawa mbemba nĩkw'o fertilizer maonaa wĩ mũnene, na nĩ kw'o mũsumbĩ umĩte. Na pengine mũsumbĩ ena masũanĩa ma anengane fertilizer Rift Valley, nĩwasoma mathĩna ma nthĩ. Nũndũ we eanĩte Rift Valley, nĩ naĩ kwake. Nasiwa nĩ ũmwe ũĩmaa mbemba mbingĩ mũno, e kĩtheka kĩnene. Nĩkwĩthĩwa ena masũanĩa ma kana ĩla wanengane mbemba, nĩwasoma mathĩna ma nthĩ. Nthĩ Kenya ndĩmawa, nditũmĩaa fertilizer wĩ w'oka. Ta yu waenda kũndũ kũu Makueni, nĩasya Professor ikumĩte, waenda ta yu Makueni ĩla ya nthĩ, na fertilizer mayĩkĩaa nũndũ ĩ kũndũ na kũndũ kũngĩ kwa Kitui. Wamĩkĩa fertilizer ũetaa maumbĩ na kwambĩsya kwananga. Kwoou ĩsũanĩa yĩĩ ya kana twanengane fertilizer twa solve thĩna wa production nĩ wrong. Nũndũ yu ta yu agriculture, ala mũendee na ũsia data ya agriculture, wasia economic survey, agriculture iendee na kwasya ĩla twĩtawa katika sector ya economy. Nĩasya yu myaka ĩna kĩatĩanĩsyo, as agriculture endee syokete na ĩtina, syokete na ĩtina. Kwoou production mbingĩ na uchumi mbingĩ yu na mawĩa ala maingĩ yu twĩ namo me katika sector ingĩ. Mai katika sector sya ũĩmi. Kwoou yu kũassume nĩwanengane fertilizer nũu nĩwamina mathĩna ma Kenya, ĩsu nĩ wrong. Okay. Ĩla tũkũea ngewa ya mauta, na nĩasya no nginya twĩthe twĩ honest, na tũineena ũla w'o. Landing price ya mauta Kenya yĩ nthĩ mũno. Ngalama ĩla nene ya mauta ala tũkũa, ĩla ũikie petroloni, nĩw'o kwa mauta wĩtha ũwe ma kerosene, ma mauta ma taa, petrol kana diesel. Kana diesel, kana petrol. Kĩla lita waũa, e koti vu ĩkalivu 69. Ĩla koti mwene. Ta yu ve silingi 5 itilawa sya ĩno metaa, ĩno manetaa cushion fund, ĩno mana create ya. Yaumiwe silingi 0.25, yatwawa 5. Nayo silikalĩ ya Kenyatta yatũmĩaa kũ subsidize mauta. Ĩno ya Ruto measya mai ũ subsidize na bado ĩmaendee na kwosania. Ala masisye report ĩla tũnengiwe, mauta nĩmatheeie na nĩmanatheeie kwa lita mbingĩ kwa consumption katika January kũvika June. Na ĩvinda yu VAT ndĩnaĩ nambata ĩkaie 16. Kwoou twĩtarajia consumption ya mauta ĩthee vyũ. Kwoou report ĩla twende na ũkwata nĩ kana, ta yu wasisya road fund, ĩla ĩsyĩtawa Kenya Roads Board, measya 2 billion kĩla mwaka. Nũndũ andũ, sorry, kĩla mwai. Nũndũ andũ ĩmaekie ũnywa mauta. Kwoou ũkethĩa, ĩla twaendeea kwongela koti ũũ, twendaa kũkolany'a mbesa mbingĩ. Yes. Mbesa ila KRA ĩendee na kũkolany'a iendee na kũsyoka na ĩtina. Okay. Na nĩkyo tũkwona na mambĩĩsye kũatĩĩa nzĩa sya ũvinyĩĩa andũ ala mokĩte airport. Kwoou na yu ta yu twasisya Kenya Roads Board measya, nũndũ yu tũlĩle ũkwata target yitũ, measya twongele even levy ĩsu mavikye silingi 5 ĩngĩ. Okay. Kwoou ona kau metwĩa nĩmaendee na kũtũseũvĩsya maisha, kwa Kenya Revenue, kaa waenda kwa KRA na kwa Treasury report ila meũtũnenga, measya mbesa ila manendaa ũkolany'a iikw'o. Kwoou mũendee na ũtũvinyĩĩa, mũendee na ũtũkũna mĩtalisa, lakini mbesa ila mũkũmantha iivo. Iivo. Nũndũ ĩ ng'ombe ndĩ na vinya wa kũendee na kumya iia. Kũu ene nthĩ mai na vinya wa ũmantha i mbesa isu, isu mekwĩtw'a. Isu mekwĩtw'a. Wasya nĩo mekwĩta mĩtalisa. Asante. Nĩkwatĩwe isu nĩ point nzeo ya kũũngamĩla. Kuna ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ketha nĩ ndwatonyeleela twĩ na atongoi vano. Twĩ na Professor Emmanuel Mutisya, nĩ mũtai wa President William Ruto maũndũnĩ meũkonya kĩsomo, na o ĩngĩ aũngamĩe nĩ mwene kĩvĩla wa ĩtawa KIST vaa Konza, etha ndiũvĩtya. Na ĩndĩ twĩ nake Doctor Mumo Mwinde, nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, na twĩ nake Mheshimiwa Francis Wambua Kavyũ, MCA mũsakũe wodinĩ ya Kinani Mathatani, nĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na yu nenda tũlike nĩsisye nenyu mwĩasya ata mawoni menyu ĩũlũ wa ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, livoti ya President William Ruto ya mwaka ũmwe ĩla ũnanenganie mbungenĩ. Wo nũneewie wĩ mwĩanĩe, nũneanĩĩwe nĩ ũneeni ũsu wa President? Kĩla ũnendaa kwĩw'a nĩkyo ũneewie, kana ve kĩndũ ũkwĩw'a President ndanakĩtina? Kana wona maũndũ manakũnĩkie nesa vyũ, wona President anakũnie nesa nthĩnĩ wa ũneeni ũsu wake? Ete woni ĩkũlyo kwĩsĩla 23915, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlĩle twĩ live nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Namba ya simũ nĩ 0799870066. Kwoou nĩamba ũsoma maũtũmani, na ĩndĩ ndiũka ngalĩkonĩ ya simũ. Eka twambĩe na Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa David Mwembithũka easya, mwene nthĩ aendee na kwĩsĩla maũmũ. Nake mũtongoi Pato Mwaani Sana easya, pamoja kawa sukari, vaa kwa President Vaitei amefinya sana. His Excellency Kalonzo Musyoka ose kĩwanza yu, kyũma kĩkũnawa kĩ kĩvyũ, athiũũke Kenya yu, ambĩĩe ũtetea mbaĩ, ndaketeele Raila ambĩĩe maandamano, nũndũ Prezo nũsaanisye. ID nĩ how much? Akũlya ĩkũlyo na akaminĩa vu. Okay. Tũke kwa mũndũ wĩtawa Samson Musyoka, Eastleigh Air Base, Nairobi, twĩ vamwe ĩkũmbĩnĩ, tũsisye nũndũ ve kĩndũ kĩũtetya ngũkũ. Nake John Nzau akasya, Erastus, mbona Honorable Kavyũ nũkũtũkenga? Eti mũtu wa pembe nĩ 145, mũtu nĩ 175 to 230. Ũsu wake ndiwĩsĩ mwa, but Akamba onthe ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza mekĩta ũkũna kanyw'a ta akanengane atongoi fulani ala meũneena, ta Kawaya, Mũthama na ala angĩ, ona tũikwona ũtethyo maetete Ũkamba thĩna mwingĩ mamina. Oh, okay, aya. Na ĩndĩ, ndisĩ kwenyu mũtu by the way wĩtewa ata? No mbandĩkĩe vau. Nĩsĩ kũndũ ĩkũvathũkany'o. Wĩthaa Masakũ ũndũ ũtewa, tiw'o ũtewa Kĩtui kana Wote, kana kũla kũngĩ. Kwa ndavye yo mũtu, wĩkwata mbesa syana. Ũla ũthooaa, nũndũ mĩtu, twĩsaa mĩtu kĩvathũkany'o. Kwĩ ala mesaa ũsu wawetwa wa Pembe, Soko, Kavakara, isu syonthe. Kwa ndavye we wĩthooa mũtu wa mbesa syana. Nũndũ president anaisye between 145 to 175, mũtu vandũ vau. Aya, Steve Ngene yasya, Mũsumbĩ Ruto ve maũndũ nyie ta namũkũnĩie kura wĩkĩte na maingĩ ala ngwĩkwatasya eke ĩvindanĩ yũkĩte, na ndikwĩlila kũmũkũnĩa kura, nũndũ ona ala maleaa nĩmalikile bipartisan talks na maendee o kũkwata sitting allowance. John Mwau easya, uchumi nĩ nthĩ mũthũku pyũ, mwene nthĩ nde mbesa mũvuko. Erastus, eka kũete athũkũmi ma Ruto, kĩla mũndũ nũkũteta, twetelete Kalonzo. Mũchelsea Details easya, ngundi ya mbee nĩyo ya mũaa kaũ. Nĩkwatĩ kĩla mũndũ nũkũkwatya vau easya ata. Samson Musyoka, mwe Erastus tavya mũtai ũsu wa Ruto makũnĩte syĩndũ naĩ mũno kũendeea kũũmĩsya mwene nthĩ matena tei. Aya, Kĩthungu aisye nthĩ ndĩte. Philly Jones Mutie, the guy, we, vaa mwĩthaa na description mbingĩ. Aya, the guy wearing miwani, just speaking to please his bosses, etawa Professor Mutisya. If the Kenya Kwanza government found empty coffers, where do they get money to travel across the world? We can't always talk about fertilizer. Let's speak the truth instead of lying to each other. We can't keep blaming Uhuru one year plus after election. Muchelsea Details nĩwasyoka ĩngĩ asya Ruto syake no masinga. Na mwana ũsu wĩna miwani, ĩndĩ mekwĩta mũndũ wĩna miwani ĩkĩ. Etawa Professor Mutisya. Vaa saa ingĩ, by the way, nĩwa identify wana kĩla wĩ nakyo. Ve mũtumĩa ũmwe wokie ekĩte ngũa ya yellow vaya. Wew'aa kayellow, kayellow. Ndetawa ĩsyĩtwa yake. Mheshimiwa wa vandũ vetawa Kalama, etawa Maeke. Okie ekĩte yellow vaya. Wew'aa, Erastus ũsu wĩna yellow. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwasya Kevo wa Katanzala, asante asya nthĩnĩ. Nake mũndũ ũkwĩtwa Kasongo, Kũsongo u Junior Boss, etawa u mwana ũsu, easya mwana ũsu vai kĩndũ wĩkĩte ona myaka 5 ĩthela evete nũtũnoisye. Wycliffe Mboko yasya Erastus ũmũnthĩ, okay, nũndũ ona mayĩsĩ thooa wa mũtu vaa Kenya, kwoou nyie nĩnakoma. Aya, asante, twĩ nthĩnĩ kabisa we. Kwĩkoma wa kwĩ ĩkũmbĩ. Mateo Kovacic, Erastus, we, vaa nĩona andũ aingĩ vaa mpaka makaumana. Eka tũkĩla ũsu. Jonathan Mbuva, Erastus nĩ ĩkũmbĩnĩ ta kawaida, ngethesye atongoi asu mũno nyie kwa woni wakwa. Livoti ĩsu ya Ruto ndikwambatana na ũndũ waasya ayĩtya kura. In fact, andũ aa metawa atai make mekaa ũmũtumĩthya mbao. Bottom up nĩyavĩndũkie, twambĩĩa na andos, in brackets bosses, yaani ona syĩndũ ila sya maana ta birth certificate, national ID na ila ingĩ manawetaa meenda kwambatya syosawe kwa vei wa ĩũlũ. Hustler money is from hand to mouth nowadays, tũelava. Nake Deacon Ndaka akasya, Erastus, ũmũnthĩ nĩ asante nũndũ wa kũete atongoi ala meũweta kĩla kya w'o. Thĩna ũla mũnene nĩ kũtavya kana mũndũ ũyũ, ai, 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 we, kana, okay. Kwĩ mbaĩ syeeiwe na andũ moo Ruto nĩ, ai, ndĩ mwana ũũ andĩkĩte. Ũtũmani ũsu waku nĩsyongelele we ĩngĩ na we make it brief na ve ndeto umĩte vu mbai itatamũkĩka kĩsevenĩ. Sami Kiema, Erastus, Ruto kĩla ũendeesye nĩ ũvenani, ũtonya kumya tax 8% to 16% ata makosa sana, na nyũmba ila syĩ kwakwa no ve ĩmwe ĩthelaa ĩkanengwe hustlers, silikalĩ yekane na dash dash. If I may have power, I could have impeached him straight away. Feeling war sana. Ai, ana ala Kenya mawetwa nĩ kayũ matena wĩkwatyo, mekwĩw'a me avinyĩĩe mũno. Wewe nase dash dash wĩthĩaa we, ve vandũ vathũka. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa, nĩendee na ũmina maũtũmani ma Facebook nĩ kenda nũke ngalĩko ya YouTube, eh? Na matavisye malea eka Kiambu kĩambĩte. David Mutinda, iya. Mũtu nĩ Kenya shillings 145. Ũsu nĩ Patrick Mũtĩsya. We ambĩa mũtu kwoo nĩ 145. Ndavya wĩ ngalĩko yĩva, wĩndavya mũtu kwenyu uma mbesa siana. Erastus, Ruto has failed totally. All his promises were empty. He has taxed everything and I'm fed up of this government. He has also failed to attract investors due to high taxation. Employees are much suffering due to tax burden without salary increase. On fertilizers, he was given free from Russia and he is making money on it. The government is getting more from citizen and no ongoing constructive project. On higher education fund model has left our students afraid due to lack of commitment from government. Na ĩndĩ twĩna Professor Mũtĩsya vaa kũkĩa kĩsomo, nũkĩsaitha aikia address o tũendee tũtaminĩte. Ũsu etawa, ũsu ũtũmani ũsu nasoma nĩ wa Makau Mbaloka, nake mwĩsũkũe wa Kalenga, mwĩsũkũe wa Kalenga yasya atĩĩ, yani serikali ĩno ya Kenya Kwanza ĩtũvinyĩĩe ũu, ve o mũndũ wĩna courage ya kũũngama mbee wa andũ amĩtete, akekĩa question mark. Kana nĩsome maũtũmani atano nĩ kenda nĩthi YouTube. Nĩ ĩndĩ nalika ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩ karibu sana Abel Mutunga. David Eric, kwa Ruto vai kĩndũ yu no Masia ũkũtũtethya, pembe nĩ 149. Kũu mũtu oneka wĩ vau wĩana na kĩndũ. Sami Kiema, Erastus, mũtu pembe nĩ 180, dola nĩ 190, kifaru nĩ 160, et cetera. Okay. Kama mafuta iko juu, why add 8%? Don't care about ordinary Kenyan. Leonard Mambo. Mpekuzi man, vailye ũu, ona Yesũ atwĩie nĩũkĩte mĩtũkĩ, lakini no tũmweteele. Let's be patient. The world economy, it's not constant. Ũkwĩasya tweteele. Maũndũ nĩmakwaĩla. Professor e sawa na thĩna wa mwene nthĩ no kũlea kwĩanĩwa. President nũthũkũmĩte. Ũsu etawa Daniel Manthi, na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya easya etawa March Nola, huyu Prezo anatua walai. Wacha tu. Haya. Okay. Eka nĩthi YouTube, eh? Nĩ kenda twĩanany'e maũndũ monthe. Tũthi YouTube tũsie mwĩasya ata. Na noma YouTube nũkĩte kwosa simũ kwoou, ĩkĩai simũ credit, na wakũna simũ ĩtheesya wasya wa TV kana radio yaku twĩw'ane nesa ũndũ vailĩte. Nĩenda ũsoma maũtũmani ma YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Nambĩe na mũndũ ũkwĩtwa Andrew Moya, easya vai kĩndũ Ruto wĩkĩte vateo kũtũvena ithyĩ athũkũmi kwĩsĩla makoti. Nokyo kĩtumi Kavyũ wamũkolile ethĩa nĩ Mister Promise after Promise. Fidelis Mũsembi, ngewa ya Ruto tũikwenda ũmĩw'a nũndũ wĩa wake nĩ kwongela andũ koti kĩla kũkyete na aikũlya Na ũikũlya mũnaa ũsu wa kĩsomo kũmũtaa ata, nũndũ aĩtye kĩsomo kĩkeethĩwa mana kuma nursery to form 4. Boniface Mũtĩsya kwenda, ai, we, hapana. Kau kesa ũvonoka. Katwekane yako. President Ruto atatĩte mũno kũthayũũkya uchumi ũla Uhuru watiie wĩ mũkw'ũ pyũ. Ũsu etwa Alfred Masai. Esya president akũnĩte syĩndũ ũndũ vaĩlĩte. Nake, kanambe kuedit kidogo. Okay, sawa. Boniface Mũtĩsya, Kĩthũku ambia huyo jamaa, mambo kwa ground iko mbaya sana. Hata watu wa Mount Kenya wameanza kujiondoa kwake. Mũsomolo Explode Band easya, Ruto aisye akavĩndũa maisha na 100 days. Eka ũtũkenga we, ona ndikwona ta twĩ na serikali, nasisya ũndũ ngũthĩna na last year naĩ o kavaa kũte Ruto. Kenya mwisho meĩka ũtũmina ithyĩ athĩni. We! Ha. Maũndũ mailyĩ ũu. Tuge kwa mũndũ wĩtwa Danson Mwamati, easya, Kĩthũku please, ndavisye atongoi aa na ala angĩ kana ndiosa ID yakwa na 1K na ndithi kũkũnĩa mũndũ kura mana, tũtavw'e kũkũna kura nĩ mbesa siana ata? Ai, we. Mwana ũsu ndaenda kũĩva kwanza akũne kura. Ndaikwosa kĩvandĩ na 1000 na akathi ũkũnĩa kura yake mũndũ mana. Okay. Okay, tũke kwa mũndũ ũkwasya ĩ, Kavyũ mwana ũũ wĩ mũtongoi. Oh, no mwana ũsu wĩtwa Danson Mwamati. Kitu Love yasya, what is happening in Kenya Power nowadays? Stima inapotea nchi mzima aje? Okay. Ĩyo stima nĩwaĩte ĩngĩ nginya airport. Fidelis Mũsembi, katĩ wa ũneeni wake, nĩ kyaũ ũnaneenie kĩũtethya mwene nthĩ ona ti saa ii tũisyĩtĩkĩla mawĩanĩ manini. Okay. Alfred Mwau, ĩ atongoi asu ona tũikwenda syĩndũ mbingĩ, twĩenda mũtu ũthee. Alfred Mwau. We ndaenda ngewa mbingĩ. Nake Dalmas Wambua, Mister Kĩthũku nĩnaũkethya mũno na ũkwĩa atongoi maeke kũthĩny'a ene nthĩ. Asanti nũndũ wa ũtũmani waku. Nake Austin Mutua easya, Mũtongoi TV nĩ Austin Mutua kuma Changamwe, Mombasa, Yelusaleme ĩyaakwa na mũthenya ũmwe, etha nĩ ndeni ũkũĩva. Kĩĩ nĩ kĩndũ kyaĩle kwoswa ĩvinda, kwani kyaĩle kwosa ĩvinda, kwani eenda kũĩva mbesa isu syonthe na mwaka ũmwe. Aya, makethya mũno ngalĩko sya Changamwe, nĩkwatya ngalĩko ĩsu nĩmwendee na ũsũvĩa mbaĩ. Okay, ngalĩko sya Changamwe Airport. Okay, ngalĩko sya Masawa. Mbaĩ nĩkwatya nĩendee na ũsũvĩwa nesa. Mũtũ wa katũkũ. Kĩmanzi Mister yasya nyie nĩthooaa Kavagara 233 va Utawala. I supported Ruto wholeheartedly, but now I am tired. He must listen to hustlers. Watu wanateseka sana hapa town, more so wenye wanaishi na familia zao huku. Aya, nenda kwosa simũ yu. Kana nĩsome maũtũmani elĩ nĩ kenda nose simũ. Justus Mutiso, Sila 017, mtu wa mkono wa Kalonzo 2027. Era, ambia Mutisya, wapaki waende tu wako. Easya Kalonzo nĩwe ũkalika State House 2027. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ kenda nose simũ. We Kavyũ, neena ũw'o, Uhuru aatiie uchumi wĩ mũseo. Aya, ĩsu nĩ ĩkũlyo. Kavyũ nũkwĩsa kũkwata mwanya wa ũsũngĩa, na atasũngĩĩte, nĩenda kwosa simũ kanini. Nenge simũ itano, eh? Nengelele simũ itano, simũ itano. Yes. Wakũna simũ. Yu kũna simũ yu. Nĩ saa sya kwosa simũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Nĩneena nao. Ũneena Bosco 001. Ngongelele wasya vau, ehe. Ĩĩ, baba. Ĩĩ, karibu ũkũmbĩnĩ. Ĩĩ, ana si. Kanini wasya ũsu ũkwasa ndimwĩw'a. Ndio, maneena nesa. Hello? Maneena nesa. Ai, wasya ũsu ũkwasa mũno. Twĩkwĩw'ana, twĩkwĩw'ana. Ndikũmwĩw'a. Maybe nũkũmbĩw'a, ndiũmwĩw'a. Pole sana, pole sana. Nenge simũ ĩngĩ. Ũsu ndinamwĩw'a. No ũkakũna ĩngĩ, ũsu wĩkũnĩte. Nũndũ ndinakwĩw'a kabisa, kabisa. Hello? Nĩw'a tu director, ndanoka nesa ũsu. Ndyĩsĩ nĩ kyaũ kĩna thĩna. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Nĩneena nao. Wĩneena na Chairman Ngelani. Chairman Ngelani Masakũ, karibu sana. Ĩĩ, tũendee nesa na mbee, kĩvĩndĩ nĩ kĩseo. Ĩĩ. Ngethesya atongoi asu. Mwakethwa. Ĩĩ, Kavyũ nĩ mũnaa wakwa, nĩtũsene tũikũnosie tũi. Kanini mbongela wasya, aha. Ĩĩ, kĩla no naenda o maweta nĩ kũtũngĩa Kavyũ mũvea, nĩnoonie na mũvango mũseo wa ũmbany'a ma MCAs nĩ kenda maatĩĩe syĩndũ. Na ĩngĩ nĩw'aa asya no masongetye. Ĩĩ. Nĩngwendaa weta, nĩngwona andũ nĩmakaliwe nĩ tax mũno. Ĩla ĩkwĩtwa koti. Oyu Kavyũ waelesya kweli wĩthĩa athũkũmi nĩmeũkaya mũno. Ehe. Nĩneew'a atĩ kĩndũ vani vaa mũthũkũmi ũnasyawe no asye silikali yose mũsala nake ayĩkwe tax. Wona vau wĩ vathũku? Vathũku. Ĩĩ, lakini nengĩ andũ mayĩka mĩũndanĩ kwĩ o mbua, twĩkasa o vala tũtonya namo ĩndĩ a Kavyũ na atongoi ala angĩ maitũteteea. Asante. Kĩvĩndĩ ti kĩseo na ndwĩkaa nesa kũtũete ũkaethĩa no tamanya vala tũvikĩte. Ĩĩ. Ĩvinda ĩseo mũno. Kethany'e mũno Ngelani. Sawa, sawa. Twose simũ ya kelĩ, simũ ya kelĩ. Chairman Ngelani ũsu. Shabiki mũsugu wa ĩkũmbĩ ya siasa. Aya, simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Yes, hello Mũtongoi. Hello. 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 Nĩneena naũ? Wĩneena na Joseph Lili kuma. Totally kanini ndikwĩw'a mũsyaĩĩsya ũsu kabisa. Hello. Nĩneena naũ, yu ũka nesa. Wĩneena na Joseph Lili kuma Mwingi. Joseph kuma Mwingi, karibu sana. Wĩneena na kuma Mwingi. Joseph, nĩngũkwĩw'a, endeea. Ĩĩ, ya mũtumĩa ũsu wĩ. Wĩva? Ũsu wĩ, ũsu ũkwenda, ũsu ũkwasya atĩ kwĩ wena miwani. Ĩĩ, neew'a ũneena o nesa. Etwa Professor Mũtĩsya. Ĩĩ, iwe ũsu. Aha. Mwĩe, nĩw'a nĩ o Mũkamba o mwenzangu, kana Mũkamba o waitũ. Ĩĩ. Na aũngame katĩ, Ruto oyu aendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ mũno. Kwoou nĩendaa ũmwĩa ĩ. Mũtavye. Kĩla ngwona kyaĩle ũtethya yu. Ona ve mwana neew'a asya tũolewe mbembe. Lakini ona twaolewa mbembe, twĩtha mbado twĩ na hasara. Kĩla kĩvo twaĩle kũolewa syĩndũ syonthe ila sikonanĩtye ya mwene nthĩ. Ĩĩ. Ikenda wĩthĩe maisha maitũ imoka nesa. Lakini yu ona ola mũtu wĩ w'oka. Ĩĩ. Vei vandũ vetha veũtũtethya tondũ ona vatw'ĩka mũtu wĩ na mbesa nini. Ũkesa kwĩthĩa ũla ũndũ yu tũnathooaa mbesa ila tũtonya kwetha tũtonya kũyũkĩlya nasyo. Ĩĩ. Syosetwe i mũthemba wa mauta. Ĩĩ. Syĩndũ ila ingĩ syonthe syĩũtranzvaĩwa na ngalĩ. Kwoou nĩendaa kwasya, Ruto atasyaĩtye maisha ma mwene nthĩ, vai ũndũ ũngĩ vatonyeka kwetha atonya ũtw'ĩka ve ũndũ wĩkĩte andũ. Okay. Kwoou nĩendaa kwasya nyie aendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩĩ. Ethĩwa ivatonyeka atheesye uchumi wa Kenya, ĩĩ, ene nthĩ maeke kũũmĩa. Asante, Joseph. Ĩĩ. Kethany'a Mwingi. Kwoou nĩendaa kwasya alilikane ũla ũndũ ekwĩtya kĩvĩla watwĩaa akokĩlya kwambĩĩa mama wa mboka. Ĩĩ. Lakini yu mbandala ya kũkĩlya kwambĩĩa mama wa mboka, aendeea kwambĩĩa ũvinyĩĩa mama wa mboka. Nũndũ vai mũndũ ũtekumya ũsumbĩ. Ĩĩ. Asante sana, eh. Kwoou nĩendaa kwasya, ona yu tũneena yu. Ĩĩ, minĩa yu. Itũtonya ũtw'ĩka itũtonya ũmantha mũsumbĩ ũyu, ndyĩsĩ kana ve mũndũ ũtonya ũmũkũnĩa kula. Kwoou ndiendaa kwasya mwene nthĩ mũvinyĩĩe vyũ. Aya, no nĩtwakwĩw'a. Aya, twose simũ ya katatũ. We. Ĩ, kwoou ona aũme moke kũmbĩnĩ makaũneenaa, maneenaa ũla wa w'o wĩse kwĩthĩa. Asante, nĩtwakwĩw'a. Twakwĩw'a Joseph. Kaninenge simũ ya katatũ. Asante sana Joseph, eh? Nenge simũ ya katatũ. Aya. Hello, Mũtongoi. Nĩwasemba. Aya, John Maũndũ, netele simũ ya katatũ yasya nimeingia sasa, lakini ni kama tutaama Kenya. Kenya ni nchi yetu bwana. Hello, Mũtongoi. Hello. Wakũna simũ neena tafadhali, tũsũvĩe masaa, tũsũvĩe masaa, tũsũvĩe nini, tũsũvĩe nini, tafadhali, eh? Nyeri mũtu nĩ 130 na Chelsea 4, Manchester City 4. Man City wameponea. Hello, Mũtongoi. Watinda ata? Nesa tyo iwe. Hello, Erastus. Natinda nesa, we watinda ata na wĩtawa ata? Watinda ata? Natinda nesa, we watinda ata? Nĩ mũseo ĩ. Wĩtawa ata, umĩte ngalĩko yĩva? Nĩtawa Pius, nĩ Athi River ĩ. Pius, ngalĩko sya Athi River, karibu sana ikumbĩnĩ. Ĩ, nĩ asante. Ngethesya atongoi asu. Maketheka onthe kwa jumla. Ĩ, na ngethesya mheshimiwa Kavyũ mũno. Yu ĩ. Ĩete woni kana ĩkũlyo? Erastus, nenda ũkwĩa atĩĩ. Weta. Mũndũ ũtaamantha kĩndũ ndakĩsũvĩaa. Ĩla ũkwĩw'a kavila mbingĩ itekwona mũsumbĩ ũndũ wĩkĩte. Ĩĩ. Nũndũ iyaamũkũnĩa kula. Mekalaa mayĩwa na anene moo kana mũndũ ũsu te maana. Kwoou o na mũtu ũkavika silingi 20. Ĩĩ. Ila andũ asu maendeea kwasya maiona ũndũ ũneeka. Ĩĩ. Ukweli nĩ kana mũtu wĩ mũtheeu, kwanza kwitũ mũtu nũuma wa 125. Ngala ĩsu ũwete ĩkauma 220. Nena ĩ 270. Okay. Kĩtu nĩtheeangĩte ikoka 200 na ĩ 240. Mauta moya the same. Okay. Kwoou nyie nĩasya mũsumbĩ nũtatĩte. Nũtatĩte. Na nĩwaĩlĩte ũnewa kavinda, na Erastus, ndiũtavya kĩndũ kĩmwe wĩ na atongoi asu. Ĩĩ, weta. Ĩla ũkenda kwĩka nesa kwaku na ũkenda ũmantha kĩndũ, wambaa ĩtĩkĩla kũya sukuma. O wĩsĩ andũ maku makaya nyama. Atũmĩĩte ndeto ĩsu nũndũ nĩwĩsĩ nthĩ ĩno nũĩsa ũmĩete vala yaĩ. Vala yaĩ 2017 maitaanĩsye na Uhuru. Mauta ma ngalĩ maĩ silingi 100, manambata maonoka 180 tu ayũka ũlika. Yu kwoou nyie nĩ na mũĩkĩĩo wa kana nũnũĩsa ũseũvya nthĩ ĩno. Okay. Na tũekane na ngewa ya kwonaa mũndũ ũla itwĩta we wĩtũtethya kana ata, maalika ũkw'o na mayaatũtethya. Asante, Erastus. Asante sana, Pius. Aya, twose simũ ya kana, eh? Simũ ya kana mĩtũkĩ mĩtũkĩ tũminũkĩlye ngewa ya simũ. Hello, Mũtongoi, ĩkũmbĩ ya siasa. Hello. Nĩneena naũ? Hello. Nĩneenete naũ? Kanini bado wasya ũsu ndiũw'a nesa. Na Josephat. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali. Josephat. Nenga simũ ĩngĩ, mũndũ ũkwĩthukĩĩsya masaa nĩmaendete mũno. Wakũna simũ ngwĩa eka kwĩthukĩĩsya tafadhali, nĩ kenda twĩw'ane nesa. Twĩsa ĩw'ana ũyĩthukĩĩsya simũnĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndikwĩw'a mũndũ vau. Hello. Aya, ũsu ndũkwĩw'ĩka. Wakũna simũ neena, ĩndĩ kana kwĩ mbevo mũno ĩndĩ. Ala mwenza kwĩ mbua. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. We, ĩndĩ mwamũa ata? Mwamũa kwĩyĩthukĩĩsya. Nosa simũ ya mũthya yu. Tũjaribu ya mũthya nĩ kenda tũsũvĩe time, eh? Yes. Hello. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello. Yes, nĩneenete nao. Hello, hello. Nĩngũkwĩw'a. Josephat kuma Mwingĩ. Aĩ ũũ? Josephat kuma Mwingĩ. Manchester? Oh, Josephat kuma Mwingĩ, karibu sana. Ai, Josephat. Josephat, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Yeah. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Yakwa nĩ ĩkũlyo. Ĩkũlya. Ndiĩthukĩĩsya, yakwa nĩ ĩkũlyo. Nĩ ĩkũlya. Nenda ũkũlya ĩ. Ĩĩ. Atumĩa asu ĩ. Makũlye. Mũtaalamu ũsu wĩ vau, vo anatũa ũkw'o tene. Mũtaalamu ũsu anatũa ũkw'o tene ũtesĩ kana Mister Ruto na Mister Gachagua, andũ asu onthe manatũa o silikalĩnĩ. Kana nĩtũũngamĩlye vu nũndũ Josephat akwete kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, eh? So, ĩ akwete kũmbĩthukĩĩsya. Na twĩsa ĩw'ana wakũna simũ, wĩtheesya wasya wa TV kana radio nĩ kenda twĩw'ane nesa. Wavanga kũmbĩthukĩĩsya vau, twĩtha ve na mathĩna. Wenda kwĩthukĩĩsya, endaa twamina, Wĩthi YouTube, Mũtongoi TV Soko FM Official, wĩthi kwĩyĩthukĩĩsya vau, kana wĩthi Facebook, wĩthi kwĩyĩthukĩĩsya vau, kana ũyeteela ũnĩ kwakya saa 3, kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩkĩsyokeawa vaa Mũtongoi TV, wĩthi kwĩyĩthukĩĩsya vau. Nũndũ yu wayĩthukĩĩsya vaa TV-nĩ, twĩka kwananga masaa na ĩkũtũkie. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa mawoni menyu, na ala mwakũna simũ, ala tweew'ana, na ala tũtenew'ana, nĩ pole sana, na ala mwatũma maũtũmani menyu, nĩ mũvea mũno kwa kwĩthĩwa mwasangĩa nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ, Kavyũ, o kwa ndatĩka nini mũno, ĩmwe na nusu syathi mũno, ndĩsĩ kana ve ĩkũlyo wakũlw'a, etha yĩvo, mwanya nĩ waku yu ũsũngĩe nthĩnĩ wa ndatĩka ĩmwe na nusu, tafadhali. I think ve mwĩthukĩĩsya ũmwe wa kĩsese kya Mũtongoi wethaa aikũlya kana Uhuru atiie economy yĩ ĩseo. Nĩkwatya silikalĩ ya Jubilee ĩla ĩnaumie, the current president nĩwe waĩ deputy president wa Uhuru. Na ĩtĩtw'ĩka ĩla wamina kũtw'ĩka president nĩw'o ũkwambĩĩsya kwasya uchumi ũnaĩ mũthũku, nũndũ ketha nĩ waĩ mũthũku, I make some of the promises aĩle kwĩntha amekie with moderation, nũndũ nĩweesĩ ĩ situation. Wekalaa kabinetinĩ, na nĩweesĩ nĩ kyaũ kĩendee Kenya. So, ĩno ya kwasya kana meethĩie empty coffers, no twasye nĩ a kind of excuse. Na ndĩkwatya onentha kũnaĩ na challenges. Ndĩkwatya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnosie ũtongoi wa nthĩ ĩno yĩna worse situation kũkĩla vala Kibaki wooseie. 2002, Kibaki atw'ĩka president, within a duration ya 1 year, Akenya maĩ mananza kwambĩĩa kĩvathũkany'o kya ũsumbĩ ũla waĩ vo wa president ũla wathyũmũie Moi na silikalĩ ya NARC, ĩla yatongoew'e nĩ mũtutia President Moi Kibaki. So, 1 year down the line, twaĩle kwĩntha tũyona some light, kana ũkethĩa nĩtũkwona hope ya syĩndũ nĩsyũthi ũseũva. Na ũla ũngĩ nĩ Bwana Pius, ũla ũkwasya kana wa Athi River. Ona mũsumbĩ akatheesya mũtu mbaka silingi 20 tũyona kĩndũ kĩseo. Ithyĩ tũikũnaa ila siasa sya nĩsyĩte sya ũlilinda, sya kũkita kũatĩĩa syĩndũ nĩkwĩtha syendete ũu. Na for his information, twaĩ among andũ ala mathooasya mũsumbĩ President Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩla kũtendaa kwĩw'ĩka. Na tũyasakũwa na syama isu ũkwenda kũalyũli no takw'o tũatĩĩa. Tũyĩkwĩthukĩĩsya any mũndũ. Twĩneena from a point of ĩ Kenya vala yĩĩ na ũndũ tũendee ta nthĩ. So, I think Pius nĩwe wĩ na thĩna wa kũvungwa nĩ kyama. Vaa kyama syĩthĩawa no syĩndũ sya kũtetheesya no ta ngalĩ. Ala nĩ ngalĩ. Ya kũvikya vandũ vana. UDA, Wiper, ala masakũiwe nasyo nĩtwaminie ũnengwe responsibility nĩ mwene nthĩ. So twaĩle enda tũimũthũkũma, nũndũ ũmũnthĩ no wĩnthe wĩ Wiper kana UDA, na 2027 ũtĩthĩa vala ũnidi kũũngamĩla, ti vala ũnaũngamĩle 2022. So tũeke kũatĩĩa siasa sya kyama mũno, but tũsisye ala twĩ anyuve tũtonya ũtethya Mũkenya ata maisha make makaĩla. Alright. Nĩ mũvea kavyũ, Professor. Onaku ndatĩka ĩmwe na nusu syathi mũno, ndatĩka ilĩ. No, asante sana. Asante sana. Makũlyo ala wĩtha wakũlwa. Ũsu nĩ wasya wa mwene nthĩ. Na mwene nthĩ, nĩwamwĩw'a nesa. Mwene nthĩ ndethaa makosa. Na kĩla kyaneenwa mwene nthĩ, nokyo twaneenea vaa. Twasya maisha mena thĩna, maisha nĩmavinya mwene nthĩ, na mwene nthĩ ndena ĩla hope kana ũla wĩkwatyo, na no lose confidence in the government of the day. Kwoou kĩu nĩkyo, kĩu nĩtwĩsĩ, na ĩngĩ ona twĩneena, ona twĩkathĩwa maũndũ ala Ruto wĩkĩte, ĩtavikĩte mwene nthĩ wa kawaida, ũndũ twaasya twĩkũna siasa, mwene nthĩ nake ndeka appreciate kana na silikalĩ ũũjali maslahi ma mwananchi wa kawaida. Number two, tiũka no nayo silikalĩnĩ. Nĩsĩ nalika no namanyie kĩla kyaendee katika government. Vai mbesa. The coffers or the basket was empty. That I can confirm. Na actually until January of this year. Basically, ũkaisya there is no circulation of money. Nũndũ vate borrowing from outside, this external borrowing, na ĩvinda yu kũtanaĩ na mbesa, ila kĩnaĩwa no mũsala. Na at some point, nĩwĩwa kana kwaĩ mbesa sya kũĩva athũkũmi ma silikalĩ. Actually, ona kuma mwei wa thanthatũ, kuma budget yavĩtũkĩthiw'e, if people have noticed, vai mbesa syaĩsa ũrelease nũndũ I'm heading an institution. Na kuma budget yasomwa, you expect mbesa irelease mwei wa mũonza. Lakini mbesa ila syũrelease, syĩrelease yu supplementary budget. Nĩkĩ? Nũndũ uchumi wa Kenya nĩ mũthũku up to date. Na nene wetinda mbea nasya atĩ mbesa ila syakwatawa kuma Mũsumbĩ Mbosa Kĩvĩla, o na yu, until actually even mwei wa 11, twĩva 3.6 billion. Na KRA ndĩ collect that much money, mbesa ila ilikaa KRA ilikaa, inalikaa for that period, siendete. Lakini now, nĩwĩsĩ kwa maũndũ ala twaneenea, including the tax regime ala twĩnayo, ya tax mwene nthĩ to death. Kĩu nĩkyo twaeleza twĩsĩ. Na wasya wa mwene nthĩ, twĩtĩkĩlei nĩw'o wasya ũla waw'o. Twĩambĩa ũkathĩa twasya atĩ nĩkwĩkĩtwe kĩ na kĩ na kĩ, tweeka ũndũ, enda tũnavike mwene nthĩ wa kawaida, then kĩla twaĩle twĩka ta atongoi, kana ta silikalĩ, twĩtĩkĩle, twaĩle twĩkĩte, okay, kĩu. Lakini nenda nake mwene nthĩ, na atongoi ala twĩnamo, na vaa twĩ vaa, twasya atĩ Ruto anengetwe mandate ya myaka 5. Okay? Na ndũturn around a terrible economy within mwaka ũmwe. Nĩw'o Mheshimiwa Kavyu asya, Kibaki nĩwatanie around. Lakini situation kana period ya Kibaki nĩ tofauti na the economy status of the day. Yes. Nũndũ wa kwĩtha ve dynamics mbingĩ siendee. Okay. Na ila syaĩ sya mũndũ aĩkĩte kwĩtha na mismanagement. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩ even beyond. Ũkethĩa yu wekala nthĩ mwĩneenany'a nũkũlye, then what should we do nĩ kana wĩthĩe nĩtwa turn around the economy? Nũndũ wa the global downturn of the economy, lakini also nũndũ wa the choices ila sya making the past regime, na ila twende no make even ta atongi ma today. Nĩasya ndimina atĩ, nye, ta vala nĩ ta mũthũkũmi wa silikalĩ, nĩngwĩka kĩla kyaĩlĩte. Na nĩngũtavya mũsumbĩ kĩla kyaĩlĩte, nĩ kana wĩthĩe maisha ma mwene nthĩ wa kawaida nĩmetha me laisi. Okay. Na tũsongete na mbee twasya, twaema kwona change, mwaka wa mbee nĩwathela. Tweteele tũkũlye, mwaka wa mbee no kũvanga, mũsumbĩ asya nende na ũvanga. Mwaka wa kelĩ tweteele mpaka mwei wa mũonza twĩkũlye, twende na ũkwata any change. Nĩngĩ na yu twĩna time, ũndũ weka mheshimiwa asya, po mũndũ kavika 2027 na kĩvĩla ũmũnthĩ ũtakakwata. Weethĩa wesa kala nthĩ wesa kwĩthĩa mũndũ ũla waũnengie kĩvĩla, ndaaĩka kĩla kyaĩlĩte, kana ndaaraisya maisha maku. Then wĩna vote yaku, na kwĩna angĩ masya kana makethaa kĩvandĩ, maĩve ngili, na maisyoka maĩ mũkũva, maikũna kura, maisĩ kana makũna kura. Ĩndĩ ũw'o ki, twasye mwene nthĩ nĩwaĩle kwĩtha aiw'a, aiya matunda mo ũsu ũtongoi mũseo. Na tũsukume ala maivĩlanĩ kana wĩthĩe nĩtweka our part, nĩ kana to make sure kana mwene nthĩ nĩwakwata kĩla kyake kyaĩlĩte. Na nokyo kĩtuma tũkathimwa no Ngai ũsu kwĩka nesa, ene tũtetheesye kĩla ũmwe nĩ kana wĩthĩe maũndũ make nĩmasonga mbee nesa. Na wĩthĩa no twetha twĩ part and parcel in building our country and building our society moving forward. Ĩĩ. Nĩ mũvea, Professor. Mwinde, ndatĩka ĩmwe na nusu. Nĩasya ndisi vave kũlyo wa kũlyo we. Nĩchangia kwa ĩla ene nthĩ maneena. Okay. Nĩasya kwa neeni na kwa ene nthĩ na andũ ala me ũtongoinĩ. Twasya ndũtonya ũjudge kana ndũtonya ũkũlya mwene nthĩ. Mwene nthĩ aneena nĩwaneena. Na ĩsu nĩyo demokrasia. Na nĩtwĩthĩe tũyasya silikalĩ ya Ruto nĩmeenda kwambĩtya kwĩkala nthĩ na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ mũno. Na agenda syoo wĩthĩe nĩũvikĩa mwene nthĩ vala ũĩ. Nĩasya mena ĩla twĩta maina touch ya ground. Ona kau mai campaign nĩmefanyie ta mena ũelewa kwa maisha ma kawaida. Maũndũ ala mekwĩka maikwonany'a kana nĩmekũelewa maisha ma kawaida. Kĩu nĩ kya mbee. Kĩndũ kya kelĩ, ĩla Ruto wetasya kĩvĩla, na etha waĩ o level ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, waĩlĩte kwĩthĩwa waĩ na kũelewa na kũmanya kana silikalĩ ĩla ũkwosa yĩtha ĩilyĩ ata. Nĩasya ala twĩkaa o leadership, wĩawa wĩke o background check, ũelewe vaa ũendete vailyĩ ata. Kĩvĩla kĩĩ ngũmantha kĩetha kĩilyĩ ata. Na Mũsumbĩ Ruto na nĩasya ve mũndũ wachangia na Gachagua, nasyo wa mwiso yasya ngewa ĩsu. Mayaĩ outsiders, manaĩ o silikalĩnĩ. Yeah. Kwoou maĩthĩwa manaeleawa nĩ state ya economy ĩilyĩ ata. Na kĩla kyatumie Ruto akũnĩwa kula mũno vyũ, nũndũ andũ nĩmeew'aa kana silikalĩ wa Kenyatta nũmatwaĩte naĩ, na ndũmethukĩĩsya. Kwoou ndũtonya ũnewa kĩvĩla, nũiendeesya ona sera sya kũlea kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ, na kũambĩĩsya kũka kũtwaĩa atĩ Uhuru nĩwanangie uchumi. Nĩw'o Uhuru nĩwanangie uchumi na twakũnĩa kula. Kwoou enda no mũlaumu bakendi. Kwoou maeke kũlaumu Uhuru, Uhuru nĩwaumie kĩvĩlanĩ. Na nĩasya Uhuru nĩwĩsaa retirement package yake. Nĩmo me kĩvĩlanĩ, matũtethye ũndũ vaĩlĩte. Okay. Kĩla kĩngĩ, ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers yaĩ nthei. Ti w'o vyũ. Nũndũ wasisya record sya KRA, koti ũla wakolaniw'e kũvika matukũ 30 ma mwei wa 6 mwaka wa 2022 ĩla twakũnaa kula, syaĩ trilioni 2.034, kana trilioni 2 na mbilioni 34. Nĩasya ĩsu nĩyo yaĩ record ĩla yaĩ nene vyũ ya koti syakolanilw'e mwaka ũsu. Mbesa ila ikolanilw'e mwaka ũũ kũvika mwei wa 6, matukũ 30, nũndũ ũsu mũthenya wa mwiso wa mwaka wa silikalĩ, inaĩ trilioni 2.56. Kwoou Ruto nĩwe ũkolanilye mbesa mbingĩ kũte ila Uhuru wakolanasya. Kwoou ngewa ĩno ya kwasya ati kũi mbesa, Kũu Kenya yĩna mbesa. Maendee na ũkolany'a, maendee na ũkolany'a mbesa mbingĩ. Na mbesa ila maendee na ũkolany'a siendee na kwongeleka. Kĩla kĩngĩ, ngewa ĩno ya ĩkoani, tũkwĩwa atĩ maendee na ũseũvya ĩkoani. Wasisya ĩkoani ĩla makovete nĩyo ĩnene. Esa Ruto mwaka ũthelile nũkovie trilioni 1.13. Na nĩasya mwaka ũũ nĩmeũvĩtũka vu. Kwoou ti w'o kana maiendee na ũkova. Kwoou ngewa ĩno ya kwasya tũendee na kũharakisha na kũmina, tũiendee na ũkova. Nĩasya vengine ĩsu ti true, kana ti w'o vyũ. Okay. Ona etha mwĩkova mwĩve makoani angĩ nĩmũkovete mũno, ũsu nĩw'o ũkweli. Okay. Kwoou kwa ala mwĩ kĩvĩlanĩ, ala mũtongoinĩ, na ala mũũvikĩa mũsumbĩ, naĩtye tũekei kwona mwene nthĩ ta ũte kũelewa kĩla kĩendee. Na wĩ kĩvĩlanĩ ketha o ala asakũe, na twasisya o record sya kula ila tũendee na ũkũna kuma o ĩla katiba keũ kookie, mwene nthĩ nũendee na kũĩva. Yes. Na mwene nthĩ ũla twĩ nake ũmũnthĩ, nĩ twĩasya nĩ mũelee mũno. Kwoou ta yu wĩko ila twasya ĩsu yĩ o sample ya kula, simũ ila syakũnwa vaa. Ĩĩ. Wĩthĩa karibu 70 kwa 100 maiũ support silikalĩ, na meona silikalĩ ndĩkũete maũndũ ala maendee. Ĩĩ. Okay. Kwoou ndũkassume kula, simũ isu siũkũnwa ati ii count. Nĩsyo na asu nĩ akũni ma kula, by the way. Asu nĩ akũni ma kula. Makũnaa simũ va. Ĩĩ, na ũsu nĩ wasya, ĩsu nĩ signal maendee na kũnengana. Ĩkũlyo nĩ tũithi ũvika mwaka wa 2027, metha meana ata ala mekwasya, okay, ndũtũvikĩa. Aya, twĩsonga na mbee, nũndũ nĩona masaa maitũ maendete mũno. Tũkĩte ũmina masaa maitũ elĩ vano, nũndũ twĩthaa tũnengetwe masaa elĩ. Wĩsaĩthĩa nĩtwaneenanĩsya maũndũ aa onthe. O tũo vau kavyũ, ĩũlũ wa ũneeni wa president, maũndũ ala ũnawetie wĩkĩte kĩ kya Hustler Fund, nũnaisye kana kũvikĩa oyu silingi bilioni 36.6 nĩsyo inenganĩtwe kwĩsĩla Hustler Fund, na aelesya kana andũ aingĩ nĩmatethekete kwĩsĩla Hustler Fund. Ndĩsĩ from where you sit, nũkwona Hustler Fund kũvikĩa vau ĩtethetye mũno Akenya na kũkĩlya uchumi wa Kenya, kana yĩkĩte kũete ũvalũku mbeange nthĩnĩ wa uchumi witũ wa Kenya? Hustler Fund. I think i mbesa ila sinenganĩtwe kĩna andũ, tũitonya kwasya authoritatively kana nĩyo measure ya success yakyo. Ũndũ wasisya disbursement ĩla yeekiwe ya mbee, Hustler Fund yafomiwa oou, aingĩ ma Kenya, I think nĩvo yalekilwe vatanamba kwĩkwa ĩla sensitization, makamanya i mbesa ii mosie syake. Akenya aingĩ mosie mayenda ũsisya kana nĩw'o kĩndũ kĩĩ kĩũwetwa, mũndũ nũtonya kũsũsya ũkosa. Ekaũtatĩthya. Na angĩ mosa, na masya, ĩĩ nĩ shukurani. silikalĩ ĩno tũnamĩkũnĩie nĩyo ya mbee kũlika na ĩkatũngĩa mwene nthĩ shukrani. So aingĩ wĩthĩa nĩmamisusie i funds. Na bigger population ya Kenya na ala me ka bracketinĩ kau, na wasisya ũla woosie na ndaaĩva, ĩla yĩnookie yatw'ĩka nĩ digital. I think ĩsu no nasye no one of the milestone, nũndũ nĩna improve a lot, na weethĩa even the ease of access yĩ laisi, lakini yu almost 40% of the Kenyans ala yaĩle kwĩntha yĩimatethya maitonya kũmĩ access, nũndũ ĩla ya mbee moosie yo ta nzĩa ya kwĩa mwĩ pole na ta kamũthĩnzĩlo kuma kũla kwĩ silikalĩ. So wĩthĩa aingĩ oyu ona mathi ma form ila ikundi, 'cause no ũmyose ta individual kana ta kĩkundi. But yu ũka ũkethĩa yu taitũ twĩ anou, nĩtũ-qualify kwosa, twekĩa limit ũkethĩa nĩ nzeo no ta ya 50,000, but ũyũka ũyĩthĩa mũtaalamu witũ vava nĩwoosie isu sya kwĩa mwĩ pole na ndaaĩva. So ithyonthe ũyĩthĩa nĩtwakũna nza. So nĩ program yaĩ nzeo na yaĩ ĩtonya kũete ĩla yĩtawa economic stimulus, but no ũseo government yũka na program ta isu kũkentha na proper sensitization. But kĩla kĩtonya ũtethya Mũkenya oyu kwa laisi no kethĩa kĩna ĩla economic impact. Ndũtonya kũ tax Kenyans koti wĩ ĩũlũ, na ũyasya bado wenda kũmatũngĩa i mbesa. So focus ya silikalĩ yaĩle kũsisya ĩtonya stabilize cost ya kũ access financing from the financial institution ata. Okay. Nĩ kana ũkethĩa mũkũni wa viasala nũtonya walk Equity kana akathi o vandũ vangĩ mĩvea ĩla ĩnenganae financial support, ũkethĩa cost of lending kana borrowing nĩyatheeanga. Kĩu nĩkyo kĩtonya ũtethya, nũndũ ĩla mũndũ wa walk into a financial institution na we commit wasya, nĩenda mbesa siana ũndũ na nĩsyosa nũndũ wa kĩtumi kĩna, wĩthĩaa ve na ĩla aspect ya kwĩtha wĩ na ĩla responsibility ya kwenda kũ honor that financial obligation. But kentha Akenya nũkũmba kĩndũ ta M-Shwari ũkovete, akomba kĩndũ ta ila Fuliza, ũkethĩa nĩwekya lainĩ, no mbesa ũkũkita kũnengwe nĩ silikalĩ. Okay. Nĩkũka akasya, o nenyu mwambatisye ivandĩ, death certificate, nakwa ndĩ mwĩvai. Eka nĩrikavĩe ngili ĩla noosie kĩvandĩ va vau. So no mbaka tũkasisya alternative way ya kũ make sure Mũkenya wa kawaida nũtonya kũ access, nũndũ ona isi simũ ii nakũnawa, ndwĩ sure ũla Harrison ũnawetawa mũno wa Mombasa, kana nĩ mũndũ wa w'o, kana nĩ kĩndũ already kĩnaĩ kĩnariasiĩtwe, nĩ kana oosa awete ndeto ila ũnawetie na aelesye. Ũkasovya yu mbesa isu ũkũĩa Hustler Fund, ũkwenda 700,000 nĩ kana aũe tuktuk yake. Pena good platform, interest rate sitheete nthĩ. Harrison nĩũthi aka approach a financial institution na ĩkamũfinance, ũkethĩa nũtonya kũĩva katuktuk kau kwĩsĩla ũthũkũminĩ. So no mbaka tũkasisya ũndũ tũtonya kũkita na tũkaĩlya. Na maybe o ndi mtiloneni. Kĩndũ kĩngĩ tũtekwa, silikalĩ ĩtokwatya nĩ kana vai country ĩtonya ũtax andũ mayo through taxation ũka stabilize economy. In fact, ũkitaa kwĩthĩa i mbesa mwene nthĩ ũla wa vaya nthĩ, the more wa increase tax, one, mwene nthĩ aĩle ũmantha ũla waĩle kũĩva tax voluntary. Ĩla waingĩva, nĩ nature ya binadamu ambĩĩsya ũmantha nĩva ndonya ũkwata loophole ya kũlea kũĩva ũũ nũndũ wambatie. Lakini ĩla weethĩa nĩ reasonable, wĩthĩaa kĩla mũndũ nũkwenda, ena woni wa kwenda kũmĩĩva. Mauta, I think, report ĩla ĩnaumĩte ya mwai wa August, revenue collection ĩla yũkaa na fuel nini, tax ĩnatheeie na 12 billion. So, kũna 12 billion times mwaka ũmwe, ũisye nĩ mbesa siana ata twĩntha tũlusiĩte nũndũ wa kwenda kũ collect mbingĩ. Okay. Na si example yakwa mwene. Ĩĩ, wĩ mina yu, mina yu. Matukũ aa wĩthĩa waamũka kwakya, kentha wĩ na ngalĩ ya petrol, na ĩngĩ ya diesel, na kademio. Akenya aingĩ yu eamũka, ila ngalĩ ũnethĩa ndonya ũnyw'a mauta ma 10,000 kwa kyumwa, nĩtwasipakie. Wathea vaa nthĩ ũmũnthĩ nokaa pick up. Nĩkĩ? Ũndũ namĩkĩa diesel ya 2,000, nĩngũthi nayo mĩthenya ĩtatũ. Ĩla ũnethĩa in those 3 days no nĩnengane, no nĩnyw'e mauta ma 6,000 to 7,000. Ĩsu yĩkala vu mũsyĩ. So wĩthĩa nĩ 5,000 sya naĩle ntho nĩ spendie. So high taxation yĩnthaa na direct impact on the consumer purchasing power, na pia ona spending power ya mwene nthĩ. Okay. Yatheea ve mbesa ila tũkwasya as a country. Ah, thank you. Professor, tũkĩte kwaku ĩũlũ wa Hustler Fund, na ve kĩndũ kĩĩ mũno kyakũlwa no ene nthĩ kĩ kya kĩsomo ĩũlũ wa university model ĩno, na aingĩ mekũlya approach ĩsu nĩyo nzeo, na ĩndĩ ũtanamba ũsũngĩa kĩu na ngewa ya Hustler Fund, vaa ve na makũlyo malika vano, na matũmiwe o tene ĩla saa ngũsomaa maũtũmani, lakini nũseo ngaũsomea nĩ kenda ũkakwatanĩsya syonthe. Vau ti sawa. Ebu Mũtĩsya, kama walipata treasury haina pesa, kwa nini wasiwashtaki wenye walihusika kwa hiyo maovu? Point number two, ask him between Kibaki and Ruto, ni nani alipata uchumi umeharibika zaidi? After Kibaki kuchukua leadership, after 6 months, tuliona kazi ya serikali. Mbona wao wanashindianga story ya depleted treasury and economy? Okay, asante sana Mwambo wa Ngozi nũndũ wa ũtũmani waku. Okay, asante. Wambĩla wa. Ndoweta Hustler, waweta, you know, education, higher education. Yeah. Na then, waweta the coffers. Ĩĩ, sinasoma ũtũmani ũsu wa mũtumĩa ũsu. Na wĩsĩ kũneena ĩmwe nĩtũneenaa na kũsoma. You know, sometimes no ũseo mũndũ kala wanaenena na facts. Okay? Ĩla ũkũkĩla ũkasya, ũndũ naiwe Doctor Mwinde wasya, tũnaombanisye kana silikalĩ ĩombanie 2 point something trillion shillings. Well, that's true. Lakini nũnekũlya what were the obligations within that period of time. Ici nĩ makũlyo ĩla ĩkũlya kana wĩthĩe twĩneena from a point, ti kũneena just for the sake of it. Hustler Fund, about Hustler Fund, I think nĩ na nĩw'o, that was reported, that 6 billion shillings, yeah, ila idispersietwe, repayment rate 73%, not so bad. Na ĩndĩ, entha ona kau ala mambee metũngĩa mũvea, ũndũ Kavio waweta, ũndũ makũnie kura, na Hustler mokie manengela manenganie. Lakini so far, na ũndũ wa the system ĩla ĩsetĩtwe nĩ silikalĩ, wĩthĩa you cannot go far ũtaĩvĩte. Kwoou ĩmwĩthaa ne forced payment. Lakini ĩla twaneenea Hustler, twaneenea Hustler ete nĩ kana the Hustler Fund, nĩ kana to bring about financial inclusion. Nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩwethaa ena access ya mbesa sya mũtethya, sya ũtandĩthya na kũna maũndũ angĩ. Hustler Fund, ona kũu nĩ andũ makovete for boda boda, nĩ make sense. Nũndũ wakwata silingi 500 kana 1,000, kana 2,000, nĩ ũtũmĩa ũsu mũthenya mũima ũkatandĩthya na ũisyoka ũyĩva. However, impact ĩla tweteele, ĩla na excitement ĩla mwene nthĩ waĩ nayo ya Hustler Fund, ndinamba ũvikĩwa. Again, nĩ mwaka wa mbee, twĩsĩ mwaka wa kelĩ, wa katatũ, wa kana, the system ĩla ĩilyĩ ata, nĩ kana wĩthĩe impact ĩsu nĩyavikĩwa. Thĩna ũla mũnene wĩvo nĩ kĩĩ kyawetwa kya ũtw'ĩka kana financial inclusion mwene nthĩ elekethe na options. Thaĩle kwĩthwa nĩ Hustler Fund, na wĩthĩa ndũthi kwosa kwa sacco kana kwa microcredit kana kwa commercial bank. Waisya interest rate, no nĩ interest rate nĩsyo kĩsyambata actually, which is very painful. Kuma 14% to 18%. 18% isu nĩla twokitiaa tene. Tewasya tikwenda mindo rate ĩsovika to that level. Na excuse ĩla nengano nĩ Cooperative Bank of Kenya kana Equity kana KCB, nĩ kana the economy, nũndũ wa the fluctuation ya exchange rate na the pricing movement ya bidhaa Kenya, nĩyo ĩsukumie the cost ya loans yambata to 18%. Okay. Na isu no ti kĩndũ tũkũ expect ya kĩthĩwe. Nũndũ then imaanisha kana the more the cost of, you know, borrowing, I mean, goes up, the less you borrow. Whether you, ila financial inclusion twaneenea, ndinalika kana ndineanĩa na mwene nthĩ ndanatetheka. Kwoou o twĩneenea maũndũ aa, twaĩle kũkũlya atĩ yo tũtonya stabilize the interest rates ata, ngana ũkethĩa mwene nthĩ nĩwetha ena that leeway ya ku access financial finances from across. Kana wĩthĩa no vona competition, pona the competitiveness of the financial sort of accessibility, nũndũ wa affordability part of it, nĩyetha yĩ favor mwene nthĩ wa Kenya. Wa kawaida. Number two, kĩsomo kya Kenya, na especially higher education, the university. Yeah. Before tũnanengawa HELB, ngathĩko ũvĩwe 15,000 kana ũvĩwe 10,000, na wakwata 42,000, ila ingĩ nĩ syaku sya kwĩkĩa mvuko na kwĩvanga. Lakini kĩla andũ mataamanya, na ithi ĩsu, the cost of education ya university yasetiwe 1992. Kũu kuma 1992 up to kũka kwĩthwa this Presidential Working Party on Education Reforms, education, the cost of education Kenya nda change. Kĩla silikalĩ ĩneeka ĩna subsidize ya education. Ũkethĩa everything else ĩnaĩvawa nĩ silikalĩ. Now what the government has done nĩ ku set the market rates ya education, which is around 105,000. Na vaitw'ĩka ũla i open an opportunity ya ũla ũnũũsoma a apply for support, scholarship. Na pena system kana pena, you know, indicators isetitwe nĩ HELB. Ũkethĩa nũmesha ũkamanya mũtĩsyo ũũ nĩ kwĩyĩvĩa 75%. Kwoou waĩle ũnengwe support ya 20%. Wĩmesha ata? Kana Doctor Mwinde, nũndũ wa vala umĩte ũkethĩa ve makũlyo ala there is a system. Wathi katika HELB, no ve makũlyo ala ũkũlĩwe. You know? Na ũnĩ nĩ research. You know, these are things that we do across anyway. Okay. Na ũndũ it has been said, yu wakũlw'a makũlyo ũkethĩa no ũmanya mũndũ, entha no asũnge kĩ, asomea Kathangathini Primary School, ndasomea Precious Blood, kana ndasomea private school, no amanya mũndũ kweli we no mũndũ umĩte vandũ nakyo. Na at the end, ideally, waĩle ũthi ũkũlya sub chief from the village, ũkakũlya na mũndũ kweli nĩ single man, ena single parent, kana umĩte mũsyĩ wĩna thĩna, you know, and so on and so forth. Lakini ũisya the way the indicators have been set, I have seen them personally. No, it makes sense ũkethĩa wa fill in at the end, wamina fill kabisa, then it gives you results. Okay, guys, now you are here, so you fit in this category. Now, the end umĩte, and then nĩ umĩte from a very humble background, then you have space to get even 100% scholarship support. Okay. Anyway, yu kĩla kĩna thĩna mũno nĩ cost ya living. Ketha cost ya living nĩ etwe nthĩ, kana ũkethĩa we can afford. It is not a problem kwĩtha, you know, kwĩna these costings out there. Nĩkĩ? Nũndũ entha wĩna mbesa, wĩthĩa mwene nthĩ na thĩna ũkũlya ĩ, nĩ motethyo nĩsyo. Lakini thĩna ũla mũnene, na nĩ tu tina, ĩkyo kĩtumi mwene nthĩ auga mbu nĩ kwĩtha twaatheesya cost ya maisha nthĩnĩ witũ wa Kenya. Na no ũseo andũ makamanya again, kana kĩsomo kĩthĩtwe kĩ subsidized all that period of time. Okay. Na nũndũ kwĩna that opportunity. And then mwana nĩ wa school, some of them have come to me. Wĩmwĩa thi apply, na ndine na HELB. Ndĩmakũlya, you know, at some point, ona ndiamanya kĩla kyaendee, na wĩsĩ nũngamĩe university. Kũu no mpaka ndĩmanye, then system mũtũmĩa yothũkũma ata. Nũndũ ta kwa ayu pa KAIST, we are giving full scholarship to all the students. You know, whether you, na nĩguo twazithe twosa outstanding. Ala mekũka onthe, tũkamanenga 100% scholarship, na, but you must meet the set, you know, criteria of being an outstanding student. Yeah. Finally. Yes. Na ĩ nĩsĩ, Erastus. Yeah. Wĩsĩ nĩ nyivaa nĩsĩ mũno, nĩ Doctor Mwinde akili wanena, kanzisya kamanya vaa, nĩ ũvinyanĩsye na ũkũta. Lakini no mpaka tũtetheanĩsye nĩ ithyonthe twĩana ma Kenya. Na no mpaka twĩkale twĩkũlye. Kabisa. Yo, how can we work together? Nũndũ vai silikalĩ ya Mũtĩsya. Yeah, na ya Mwinde. Na ya Mwinde. Yeah. Kau ka treasury na economy, you know, economy ya Kibaki, economy, Moi atie economy ĩthũku. But again, nũndũ na dynamics ya ĩla Moi waĩ mũsumi, na ĩla Kibaki waĩ the rock bottom, the dynamics were different. The global economy was different also. Ndai global economy, ndai nthuku ndu the globe is at the moment. Then, Kenya yaĩ mismanaged, you know, by the time Moi got out of power. Na Kibaki woka up with systems in place. Na first 5 years, maũndũ mathi nesa. Second 5 years, things went haywire. Nũndũ wa the issue ila twaĩ nasyo 2007. Kibaki was a good leader. And that, kĩu nĩkyo tũkũ expect na atongoi ala angĩ. Wĩthĩe tuona twethĩa, ĩ, Paa Uhuru nĩwakũnĩte syĩndũ naĩ. Twone impact ya mũndũ kũnĩte syĩndũ nesa. Na nĩkyo kĩtumi ngwasya atĩ mwene nthĩ anenge Mũsumbĩ Ruto myaka 5. Haya. Nĩ kana twone that difference. Twaema kwona any impact, then mwene nthĩ na ĩvuso ya 2027 kwa kwasya atĩ, nĩnaũnenge kura yakwa, na expect kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, ndũneka, kwoou ndũnenge kura yakwa. Kũu nganenge Doctor Mwinde instead, nĩ kana a revitalize the economy. Na aitwa the country to the next level. Na no ũseo, tũketĩkĩla ũkasya atĩ, okay, nũndũ nĩ myaka 5, at least tũnengetwe mũtiano wa 5 years. Tũnengetwe mũtiano wa 1 year kana 2 years. Kwoou twĩtĩkĩla tweteele mpaka ĩvinda yĩu ĩkata. Lakini now'o, tweteele tũkwone change mwei wa, I mean, mwaka wa 2027. Twaĩle kwambĩa kwona that gradual sort of improvement of people's life. Kwĩana naku yĩvo. Yu, the first year, ĩna ya set the systems. Okay. Eka tweteele mpaka mwei wa 7, second year ĩthele. Nĩ kana twaisye nĩtwasya atĩ, mwana, Mũsumbĩ na timu yake nĩmafeili mũtiani. Okay. Tũma make twasye, yu twambe ũmapuruvya nĩ kana emekana. Kana menu kana twasye ende Erastus, we, ende yumbanie, etĩkĩla kya Ũsumbĩ Kenya, nĩ kana twende mbee. Asante, asante sana. Na ĩndĩ Mwinde, twende no mina actually, nenda tũmine in the next 5 minutes. Kĩu kya Hustler Fund na kya education, ndĩsĩ wĩkĩona ata? Mũno kĩu kya Hustler Fund, nũndũ Kavya asya aingĩ maosaa metũngĩe mũvea nũndũ nĩmakũnie kula. Nĩasya, ala mwatĩaa ona kũla nĩandĩkaa, nũndũ o nĩandĩkaa. Naisye Hustler Fund yaĩ siasa nzeo, lakini yaĩ uchumi mũthũku. Siasa nzeo, uchumi mũthũku. Ĩĩ. Na nĩasya yu nĩndĩ yũkie, nĩasya Kĩkamba twasyaa kwĩthonwa. Nĩasya yu nĩndĩ Hustler Fund yũkie yaumĩla wethĩa nĩkũeleekeka. Na ala mũsisye ĩthangũ ya Standard ũmũnthĩ nĩmekĩte analysis nzeo ya Hustler Fund ũndũ ĩthũkũmĩte. Oyu twĩwa, andũ ala mataĩvĩte nĩ 29 kwa ĩana. Andũ ala makovie na mayaaĩva. Lakini challenge kĩla kĩnene vyũ kya Hustler Fund, nĩasya Hustler Fund yaĩlĩte kũka kũtetheesya ĩla twĩta production. Kana mbesa ii syaĩlĩte ũkovwa kwa andũ ala meĩtha kwenda kwambĩa biashara. Na siũsyaana. Kana syambĩĩa ũsyaĩthya. Lakini yu, report ĩla twĩ nayo, kana report yonany'a kana andũ aingĩ makovaa maũe mũtu, ũkakova kwa kyũiwe mũtu wa ũya, kana ũkakova ũwe bundles sya stima. Isu nĩyo ĩta consumption. Kwoou yu andũ ala aingĩ nũndũ makovie, mekova nũndũ wa syĩndũ isu, ndĩna ĩla impact katika uchumi. Nũndũ andũ mekova, nũndũ mamanyĩte, na now'o Kavya waweta. Nĩasya ĩla Hustler Fund yookie, andũ mayavathũkanasya Fuliza, ii syetawa Tala. Kwoou kyonthe maitalile ta ũndũ ũmwe. Kwoou ũndũ mosaa Tala makawa mũtu, nũiĩva ũnĩ ũngĩ, moosie Hustler Fund oou. Na nĩasya yu, report ĩla yĩvo yu nĩ kana andũ ala maendee na ũlika katika Hustler Fund nĩ anini, maendee na manyivĩte. Na nĩasya kuma ĩla ikundi syookie mwei wa 6, nĩasya mambĩĩe mwei wa 7. Report yasya kana no milioni 150 ila ikovetwe nĩ syama kana nĩ ikundi. Kĩla kĩũmini Hustler Fund ndĩ ngalĩko ya production, yĩ ngalĩko ya consumption. Okay. Kwoou kĩu nĩ challenge kĩmwe kĩnene vyũ kya Hustler Fund. Kĩla kĩngĩ nĩasya mũsumbĩ ĩla ũnaneenea Hustler Fund, ũla wĩka research, yu ta yu simũ ila inakũniwe. Yu kwa andũ ala twĩkaa research na twĩte analyst, isu nĩtwĩsĩ na stage managed. Kwoou mũsumbĩ ndanakũnaa random calls. Kwoou ina mbange isu. Isu ina mbange. Kwoou no andũ manavangĩtwe mĩtwe no ũkũnĩwa simũ. Kwoou isu ndũtonya kwasya ta yĩ ĩla twĩta true representation kwa Kĩsũngũ. Ĩna ya idea nzeo? Nĩasya nĩ kind of backfired. Nũndũ ona andũ make yu, ona mweka syĩndũ isu ndwambĩĩsya kũrelease i simũ. Ĩla mwonie Twitter mambĩĩsya ũrelease. Nũndũ mana recordĩte. Kwoou kĩ kĩndũ kĩnaĩ prearranged. Kwoou ona etha no wendaa kwĩka walĩte o kũvithany'a. Ũkethĩa ndũna, na isu nĩ strategist make, isu nĩ feedback. Kwoou manaĩte ambĩĩsya ũrelease i simũ ũndũ mwĩ recordĩte. Kwoou already mwenda no confirm kana ĩnaĩ prearranged. Kwoou ĩsu nĩ mistake ĩmwe. Nĩasya kwa andũ ala me university, nĩasya nĩ interactia na university asa mũno na oi council ala me maendeesye. Nĩasya me nĩ challenge kĩnene mũno nũndũ ndĩsĩ kana mbesa nĩ releasiwe kuma ĩla syana syalikile sukulu. Ona isu university nasyo syĩ katika stage matesĩ what is going to happen. Nũndũ imwe mosa syana na maikemba ũcharge. Na syana sya report ye na mayachargiwa. Kwoou ona ala meĩsa ũtw'ĩka ĩmekũĩva, bado asyai mena ĩla uncertainty ya twĩsaĩva kyaũ. Kwoou kĩu kĩndũ maĩlĩte kwĩka o kwa mĩtũkĩ makameka decision. ũkethĩa andũ, na ketha ĩ mũsyĩ nĩwĩsĩ nĩngĩva kĩna, na naĩlĩte kũĩva kĩna. Kĩla kĩngĩ, na kĩĩ nĩkyo asa mwene nthĩ ũtekũĩkĩĩa ũneeni wa President Ruto na Gachagua. Ĩla mũendee na ũtwĩa tũkase mũsivi, mo maendee na ũlelya mũsivi. Ukweli nĩ kana kũtũa kũla Mũsumbĩ Ruto endete, nĩ nĩasya endete avikĩte nthĩ 38 kana 40. Vaki ũmũnthĩ nĩasya Saudi Arabia, oyu nĩasya avikĩte 40. Wasya Mũsumbĩ Obama aendie nthĩ 50 vandũ va myaka 8. Na wasya atongoi aingĩ, Ruto aendete nthĩ 40 vandũ va mwaka ũmwe. Ũimina myaka 5, wĩthwa endete nthĩ siana. Na kĩla kĩtuma andũ makũlya ũũ nũndũ mũsumbĩ atembea ngalama yake ĩthaa yĩ ĩũlũ mũno. O na etha mũsumbĩ nũkũtembea, no waĩlĩte ĩthaa eo sensitive na uchumi ũla ũkũkũtavya. Okay. Ũndũ aĩlĩte kũkua delegation sya andũ 100 na andũ 50, no tũkũona your minister maendee na ũthua kĩla vandũ. Nũitwĩa tũkase mũsivi. Kwoou ketha nũũtwĩa twove mũsivi, eka yĩthe yĩ consistent. Okay. Twone silikalĩ nayo yova mũsivi. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ na nĩasya kĩĩ nĩkyo matekwenda kũneena. Yes. Ĩsĩ ya mwiso ndiumaala. Nĩasya mbesa ila twaasya kwa ũlũsani, mbesa ila syũyawa Kenya, tũyũ need kwosa koti ũngĩ. Twĩ need kũlinda maima ala ma mbesa ila syũyawa Kenya. Twalinda maima asu, mbesa ila syaĩaa ku, twĩawa nĩ ĩmwe kwa itatũ ya budget. Isu nĩ mbesa mbingĩ mũno na kũte koti ũla tũtonya ũkolany'a kwĩsĩla kwa new taxes. Ĩĩ. Na nĩasya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ silent. Okay. Ona ala monie kasetinĩ ũmũnthĩ oyu kwĩ scandal nene ya mauta. Kwoou Na by the way, Raila aisye nũkumya ndosa ya mĩtũkĩ mũno ĩũlũ wa kĩĩ kĩtwa G2G deal, aisye nũkwĩsa kumya very soon ĩũlũ wa kĩu kya Kwoou tũkadeal, kwakwa mauta. Tũkadeal na waste. Twaĩle ũsave mbesa mbingĩ mũno itonya ũtũtethya. All right. Na ĩndĩ atongoi, nĩenda tũmine kavyũ, nũkĩte kwaku, nĩkenda ũwete kĩu ũwetaa, na wĩneena ndeto syaku sya mũthya, o maũtũmani o manini, Makau Mbaloka yasya, "The fact is that we are killing investment with overtaxation. The president need to sober up and stop swallowing everything given to him by IMF. He has stopped subsidizing education, healthcare, agriculture. I wonder how he will be able to run the country in 2 years to come. He will even do retrenchment, but it will not work." Nake Ndiko nĩndakakasya, "Andũ aa meũa mbu mayakũnĩa Ruto, please." Nake Sami Kĩame asya, "Erastus tavya Mũtĩsya na Kavyũ makũnĩte syĩndũ nesa." Peter Mwangi akasya, "Kavyũ ngwendeaa ũneena o kavola, but ũkweli wa kũũ ground ũndũ tũkwenda. Congrats." Na ĩndĩ asu no amwe ma maũtũmani neethĩa kana nĩsome kwa mĩtũkĩ, tũendee na ũmina nũndũ masaa maitũ nĩmathi mũno. Kavyũ, ve kĩndũ wenda ũweta, nĩũnenga mwanya ũwete kĩu na ndeto syaku sya mũthya. Tũimina, President nũũkĩte Ũkamba ũnĩ kũvanda mĩtĩ, session ya kũvanda mĩtĩ, na ndiĩthukĩĩsya ateteti amwe ma ala me vakuvĩ na President ta Mheshimiwa Kawaya na Mheshimiwa Mutuse nĩmekwasya President pia nũkũvanga ndambũka ya kũka Ũkamba ya maũndũ meũkonya maendeeo, tondũ wĩthĩĩtwe aithi kũya kũngĩ. Kwoou Kavyũ, ndatĩka 2 nĩ mbeanu kwa kũkũna maũndũ asu onthe tũmine. Kĩla ngwenda kũkyangĩa vaini, na nũndũ Professor e vaa na nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo. I think ta nthĩ twĩ na very big challenge, na vala tũendete vaema kwĩkwa ũndũ, kĩsomo kya university kĩtw'ĩka a preserve for the andũ ala mena mbesa. Na kĩĩ nĩneena from experience, ta mũĩvi wa fees. Nĩnasomie myaka 4 university. Na total fees ũla nĩnaĩvie ũivika 120,000. Hostel kwa mwaka tũnaĩvaa 6,000, na ti tene. Ti atĩ nĩ myaka yĩ vaasa mũno. Less than 10 years mĩthelu. Oyu hostel nĩnaĩvie 42,000 kwa mwaka. From 6,000, 42,000. Fees kwa mwaka, nĩnoonie fee structure ya 375,000 engineering. Na ona ĩla yĩũtw'ĩkana nĩ scholarship ya silikalĩ, HELB twanengwe, ĩsu nĩyo nokaa kũĩva. Ona ĩno ĩkwĩtwa scholarship, unless professor a clarify, bado mũndũ wamina sukulu ũkamĩĩva. A portion ĩnaketawa nĩ government. So, I think na challenge kĩla kĩnene silikalĩ ĩnayo nĩ kwĩtha institution mbingĩ syanenganae diploma, nĩkũneethiwe kwĩna influx ya kũ upgrade so many institution into university. Na wethĩa mũndũ ũkũkwata C plus, ena opportunity ya ũlika university na akeka degree. So burden ĩsu ya kũ sponsor ala malikile under Kenya Universities Placement Board, nĩwentha wĩ mũio kwa silikalĩ. Na vandũ va kũ address the real issue, nĩvo vanokie na model ĩsu ya kũĩva. So, Professor, kĩla mwaĩle kũsisya nĩ kana wĩthĩe ĩ burden na mũio wa kũ sponsor syana sisome nĩwatheanga kwa silikalĩ. Kavala ona keka tũsyokie vala weethĩaa cut point ya kũlika university nĩ B plus. Wĩthĩa ĩ namba ĩla malika university nĩ manageable na silikalĩ nĩtonya kũmanage kũkua those andũ asu. Nũndũ kwĩntha nĩnasomea Maseno kana nĩnasomea Precious Blood Kĩlũngũ, ti measure kana indication ya kwonany'a kana numĩte. No kwĩtha no naendie Maseno kana Starehe, courtesy ya mũndũ ta professor wonie nĩ mũĩ, na amũa nũkũnĩ sponsor nĩthi nĩsome kũu. Okay. So that ti indication ya kwonany'a kana nĩwĩkĩte ata, nũtonya. So, tũmine yu kabisa. Ma advice mũsumbĩ, yes, twambatie cut point na institution ila sinanenganae advanced diploma sya upgradiwe syatw'ĩka university, sitũngwe twĩnthe na Kenya Poly, nũndũ weethĩaa mũndũ wĩna C plus kana ona B minus athi vandũ ta Kenya Poly asomea engineering, mũndũ ũsu weethĩaa nĩ mũvĩvĩthye nũndũ ma specializeĩte kĩu. Oyu kĩla twĩ nakyo nĩ ma engineer maingĩ, ma economist aingĩ mena degree, but pa nĩ vathei. Mũndũ ũsu wamũnenge ake nyũmba inaanguka. Nũndũ ndanentha nele ĩvinda akitie o kũvĩtĩla in institution, akwata yĩ thangũ. So, that's an area more need kũsisya, otherwise syana mbingĩ syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe. Ona mũsyai mũnenge 100% scholarship, wĩthĩe one hostel ĩsu ĩkũĩvwa ngili 42, they'll not manage. So, okay, na twĩsyoka vala twakisye, no mpaka silikalĩ ĩkethukĩĩsya mwene nthĩ enda ata. Ngĩminũkĩlĩlya, ũnĩ nĩ mũthenya mũseo na silikalĩ ĩyĩkie nesa nũndũ no mpaka tũka compact issues sya global warming. Na nzĩa ĩmwe ya kũkitana nayo nĩ kwĩsĩla kũvanda mĩtĩ. But no kĩndũ kĩilye ta kĩtikiti othilũmũkĩlwa kwatw'ĩkana nĩ holiday. So, ndĩsĩ kana e mũndũ wonie ve mbesa syaĩle ũtũmĩka ĩvinda fulani, na syethĩa no simanthĩiwe ũndũ syĩkunya. Nũndũ vaĩle ntha twa prepare andũ nesa, tũka plan, na tũkeka study, tũkamanya kentha nĩ Makueni, tũimanenge mĩtĩ, tũimanenge mĩtĩ ĩtonya withstand climate kyaku. Okay. Yu ta kyũmbie twakwata, na nĩtũshukuru silikalĩ, nĩyooka mĩtĩ yĩ kwa chief, but tũetewe mĩsandũkũ ĩ kyũmbi mbua. Oyu onew'e nasanĩw'e kũyuw'a kũndũ kũngĩ kũtauĩte, nithyĩ tũnaĩ mambe. Mũtĩsya nĩwĩsĩ kĩasa. Ndũvanda mũsandũkũ wĩsĩ ana ũtw'ĩke mũtĩ. So, no mpaka vakentha na good plan, na ũkethĩa kentha nĩ mũtĩ tũwanenganwe Makĩndũ, okay, wanenganwe Kathonzweni, nĩ mũtĩ ũtonya ũcope na climate ya vau. Ĩĩ. Na in the spirit ya kũkĩlya hustler, kentha nĩ DC wa, ndĩsĩ kana Wote nĩ kwĩ DC, kana twasye kentha nĩ vaa Mavoko, mbesa isu syaĩle ntha ichaneliwe kwa DC, akasisya nĩ hustler meana me within that locality, mena mĩtĩ ĩtonya kũua. Makamathooea, enthaa promote ũla hustler twaweta. Okay. Na pia mĩtĩ ĩvandĩtwe vu nũndũ nĩsoeete climate vau. Ĩĩ. Mũtĩ ũsu kwĩana ũyĩntha na challenge. Kũkĩla ũkambose mũtĩ Limuru, Karura, okay, wĩkũka, ĩĩ, wamba ũkũnwa nĩ ĩla culture shock. No. Nũndũ wamanyĩie kũndũ kũthithu, ĩĩ, na wethĩa na so andũ ma Kĩnanie mathatanĩ, ĩĩ, ala me ngalĩko ya Kĩnanie, mĩtĩ yĩ kwa chifu. So, saa 3nĩ, tũkomanĩe kũu, ala tũvande, na ĩla ĩngĩ tũtonya ũthi ũvanda mĩsyĩ tũvande. Ala ma kũu Kyũmbi, vaa kwa ovisinĩ wa assistant chief Kyũmbi, mĩtĩ yĩ vau. Tũkomane kwakya, tũvande, na ĩla ĩngĩ ĩkũtiala, twende tũvande kũya mĩsyĩ. Na kũvanda mũtĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, kũũsũvĩa ũkatw'ĩka mũtĩ nĩyo ĩ success story. So tũikavande just kũvanda. We, nĩ ũnengete ndatĩka ilĩ, lakini nũndũ actually ndwĩneenete kĩu kya kĩsomo. Nĩkyo kĩtumi nakwala wesa ĩthĩa nĩ wa address issues isu. Professor, tũmine kwa ndeto syaku sya mũthya, ndambũka ya president, tũminĩte kwa ndayo, kwa ndatĩka nini mũno. Asante. Ũnĩ twetele mũsumbĩ Makĩndũ, Kĩ Wetland. Nĩvo no launch kũvanda mĩtĩ Kenya, mĩtĩ ĩsu ndĩũvandwa Makĩndũ, nĩsĩ kwĩ andũ manaasya atĩ mũsumbĩ aendete Makueni, kũu mĩtĩ ĩvandwa Makueni ve woka. Aa. Mũsumbĩ either ĩvanda mĩtĩ Makueni, andũ ala angĩ mevanda mĩtĩ kwoo, nĩ kana wĩthĩe nĩtwa address ĩno challenge ĩno ya mĩneno ya climate change. Na nenda ũweta two things. One, mũsumbĩ nĩwe ũũngamĩe climate change committee katika African Union. Ti kĩndũ kĩnookĩlile ũu from nowhere. Nĩmaĩle ĩtha lead na example. Ĩla ũnoonie African Climate Summit yoka Nairobi na twaeta all these heads of states, nĩwe mũtongoi wa no team ĩno nĩ combat kana heads of states ana asumbĩ ala maleadĩte kĩndũ kĩu vaa Africa. Na nĩwosetwe na COP28 ĩla nĩtha yĩ UAE, etha leadĩte a delegation of heads of states from Africa. Kwoou aleadie by example. Mũthenya ũũ witũ wa tree planting, or National Tree Growing Day, ti ndũnambĩa Kenya. Kwĩ nthĩ mbingĩ syĩthaa na mĩthenya ĩsu. Ũmũnthĩ ndambĩte kũka vaa nĩ na delegation ya China, high level, ĩla yũkie after the mũsumbĩ kũthi China. Mokĩte kũu nũndũ wa investment. Na yu membĩa mo methaa na mũthenya ũsu, kĩla mũndũ ũkĩlaa kwakya, akathi akavanda mũtĩ vala wĩ, ti vala mũsumbĩ wĩ kana vala atongoi mai. Number three, kĩu waneena, Mwesh, nĩ kyaw'o. Ona kau mĩtĩ ĩno nĩ donate nĩ silikalĩ yumĩte katika KFF, nĩ donation, na ĩla ĩngĩ yumĩte Arboretum. Lakini yu mĩtĩ ĩla tũũvanda, nũndũ etha tũnengiwe mĩtĩ 100,000, mĩtĩ ĩla twenda twĩ ĩsu yoka, ta vaa Konza City, twĩyumĩte tũvande mĩtĩ milioni 10 over the years. Na tienda ũkwata contractor athoe mĩtĩ apa, enzi maimya ang'ithye, na aisũvĩa 1 year. Nĩ kana wĩthĩe mũtĩ ũnavanda na watia ũte mũsũvĩĩku, ũmee kana ũkw'e. Na kĩĩ kya kwasya tũtetheesye hustler. Ũla wĩna, entha nĩ mũtĩ ũũvandwa Kathonzweni kana Makĩndũ, tũthooe vu Makĩndũ. Yes. Kana wĩthĩe nursery nĩtwatetheesya andũ, wala hustler tũweta wĩthĩe nĩmakwata mawĩa, nĩmavanda na makwata mawĩa. Project ĩsu twasya ya ũtetheesya mũsumbĩ. Amina kwĩkale kũ commission the planting of trees tomorrow, na ithyĩ tũkwoselela tũendee na ũvanda mĩtĩ. Nĩ kana funding, nĩ kwĩthwa na funding, onakwa nĩnĩ na raise funding actually. Nĩ kana nĩ tũtetheesye the process. Na twĩandĩka andũ, o mavaa Kĩnani Mindo ward. Wĩthĩe twasya twaandĩka andũ 100 masũvĩe mĩtĩ for a period of, you know, 1 year. Na ĩla tũvanda wa Konza City, certainly, you know, Mheshimiwa Kaviu ũtha ũmwe, tũtha twĩtha tũthũkũma naku. Nĩ kana wĩthĩe nĩwosa portion yaku, nĩmwanengu mbesa isu, nĩsyatũtethya, na syatethya andũ aingĩ katĩ ka kĩsio kitũ. And finally, yes, mwene nthĩ, nĩtwakwĩthukĩĩsya. Ũsu nĩ wasi waku, na silikalĩ, ũndũ nĩtũkwĩkĩa vitii vala tũtonya mũtũkwate kw'oko, mũtũvoye, na kana tũtembee ĩmwe. Na ĩndĩ tondũ na myaka 5, ĩndĩ mwesa ũtũmakĩa mũtiani, mwethĩa William Ruto ndaneka ũndũ vaile, ĩngĩ mũkeka ũndũ mũkona nĩ mũtonya ũtetheka. Lakini one thing, twĩtĩkĩleni kana ĩvinda ĩla wambĩte ũthũkũma nĩ 1 year, ena myaka ĩngĩ ĩna, na tũikamũtie tũthũkũme nake, nĩ kana twĩvika 2027 nĩthe twatetheka. Nũndũ Kenya nĩ itũ, na twĩ vandũ twendete. Asante. Asante, nĩ mũvea mũno, Professor. Mwinde, nĩsĩ ndwĩ na maũndũ maingĩ moweta. Ĩĩ, nĩasya. Saa 6:30. Nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya, o ũndũ nĩwetaa. Ĩla tũkũea uchumi, twĩa uchumi wa macro. Ve uchumi ũla wa micro. Micro nĩ vu kwaku. Nĩasya ũnĩ nĩtũkwĩa tũkavande mĩtĩ. Ketha wĩ vandũ ũvanda kĩembe, enda ũvande kĩembe. Kĩembe kyu nĩkĩũtethya nzeve na kĩkaũnenga matunda. Etha wĩ na vandũ ũvanda yĩiũ, enda ũvande yĩiũ. Yĩiũ yu yĩũtethya nzeve na yĩkaũnenga ũsyao. Etha wĩ na vandũ ve kĩvokoto, enda ũvande. Kwoou ĩla tũkwasya silikalĩ ĩtũtethye, o tũyasya silikalĩ saidia, nĩwaĩlĩte kwĩtethya. Nũndũ Ngai nũkũnengete moko, nũkũnengete ũmanyi na kwĩ mbua, nũtũathimie na mbua. Kwoou twose o ĩvinda yĩĩ, mbua nĩ mbingĩ, nĩasya nyie nĩmbandie mĩtĩ karibu 100 oyu. Nĩmbandĩte mĩembe, nĩmbandie isungwa, na nĩndĩene no vanda mĩtĩ ĩngĩ o kũya Makueni. Kabisa. Kwoou ĩla tũkwasya o silikalĩ ĩtethye, nĩwaĩlĩte kwĩtethya we mwene. Nĩ asanti. Na ĩndĩ nĩw'o nũseo mĩtĩ ĩvandwe, onakwa wa kwambĩlĩlyo nĩmĩvanda Kĩtui kwitũ. Kwoou nawe ngũivanda mĩtĩ ĩsu, iembe ĩsu waweta, actually, na mĩvango nĩivanda mbingĩ mũno kwanza. Maana mena? Maana mena? O meana meana ũndũ. Bora ĩnavanda. Kũu ithyonthe tũvanda mĩtĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya, twetha na Professor Emmanuel Mutisya, nĩ mũtai wa President William Ruto maũndũnĩ meũkonya kĩsomo, na ĩngĩ chairman wa KAIST, na nĩ mũvea mũno Professor nũndũ wa kũka. Vaa nĩwe ĩkũmbĩnĩ, tumalaa na mĩsakwa. Nĩwatwĩ na mĩsakwa vaa, tumalaa. Asante, Erastus. Mĩsakwa wĩnayo? Nũkuĩte mĩsakwa? Kabisa. Aya, mwanya ũngĩ wavingũka ũkooka. Thank you. Yu nĩwamanya mĩtalatala ya ĩkũmbĩ. Na wakũna nesa. Na ĩndĩ twethaa nake Doctor Mumo Mũinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi, na Mheshimiwa Kaviwa, nĩ mũ MCA wa Kĩnani Mathatanĩ wardinĩ, kana ward kauntinĩ ya Masakũ. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea wĩ mwanya kwa ala mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, mũkũni wa visa Joseph Kawinzi, director Winnie Kanini, maitetheanĩsya ngalĩko ĩsu na Brian Mwirigi na Joseph Kĩtheka Ndongoi, na ĩndĩ kũya ngalĩko ya radio twethĩwa nake Robert Mũtũnga kana Mwambu wa Ngozi ayĩkĩĩthya kana mashabiki ma Mũtongoi FM nĩmakwata ĩkũmbĩ ya siasa ũndũ ũvaĩlĩte. Kwa oyu, tiwa nesa twĩthĩane wakyumwa tweekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa oyu, tiwa nesa.